Awˬ lawn peuˬ teˇ ceuˬ le awˬ pon G'uiˬsha bon aꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ ma te yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha ve awˬ bon pa taw ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve henˇ ve jawˬ ve liꞈ na ve aꞈ tanˍ leh teˇ ceuˬ le dawˇ haˍ gaˇ haˍ kuiˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha haꞈ shaˉ taˉ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi bon lawˬ kuiˬ lo gaˬ la ve ciˇ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, hkuiˬ chaw hkehˉ chaw teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui geh teˇ geh online hk'aw lo bon lawˬ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ ha lehˬ a k'a haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Teˇ geh nyi ma teˇ shiˉ tiˉ taˍ ve hk'aw G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˆ k'ai leh bon lawˬ-a veuˬ. Shiˍ daꞈ kaˉ daꞈ tuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ ciˇ cawˬ ve yoˬ. Ponˬ laˬ ve ngaˬ hui ciˇ cawˬ committee jehˬ daꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ciˇ cawˬ shaˍ laꞈ teˇ caˆ a hkaw anˬ lawˬ taˍ ve yoˬ. Awˬ naˍ aˉ vaˬ mvuhˇmiˬ lo k'ai leh oˇ kaˬ lo bon pawehˇ k'ai tuˬ gu taˍ ve htawˇ kaꞈ, oˇ kaˬ lo maˇ hpehꞈ-o ve pa taw le maˇ k'ai hpehꞈ ve chi teˇ pawˆ ve a hkaw anˬ chi awˬ maˇ k'ai hpehꞈ-o ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn ciˇ cawˬ committee teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ shiˍ k'awꞈ kaˇ laˇ ve yoˬ. Leh ngaˬ hui iˉ kaˆ tuˬ hpawˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ maˇ te kaꞈ, ngaˬ hui ve awˬ viˉ lonˉ hpehꞈ ve, awˬ hkuiˉ puiˍ ve hpehꞈ ve caˬ bvuhˉ teˇ hpaˍ te chehˇ ve kanˉ teˇ maˬ chaw, chi teˇ hkui yawˇ hui lehˬ ဝါတွင်းကာလ oˇ ve le yawˇ hui shiˉ loꞈ-e ve shawˍ ve yoˬ. Ponˬ laˬ ve ha pa 5 nyi aꞈ tanˬ leh laˬ tuˬ ve April ha pa 20 nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, shiˉ nyi aꞈ maˇ shawˍ ve teˇ nyi le le lehˬ yawˇ hui awˬ pon shiˉ awˬ nyi tehꞈ shawˍ ve, shiˉ tehꞈ shawˍ ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve awˬ nyi maˇ gaˬ sheˍ ve g'uˇ suhˍ ve 40 nyi ve chi ve htaꞈ yawˇ hui chi awˬ shiˉ loꞈ-e ve tehꞈ shawˍ leh, caˇ tuˬ ce ve, bon lawˬ ve, shaˍ maˇ caˇ ve hk'e ve teˇ hpaˍ te chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi caˬ bvuhˉ yaˇ teˇ hpaˍ geh awˬ chawˇ awˬ paˆ te ve k'o, yawˇ hui shiˉ te kaꞈ nawˬ hui shiˉ a te law le k'oˆ laˇ k'o, k'awꞈ yaw hk'awꞈ piˇ g'a tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve naˉ, ngaˬ hui iˉ kaˆ tuˬ hpawˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi awˬ shiˉ maˇ te le ဝါတွင်း maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ caˬ bvuhˉ teˇ hpaˍ awˬ cawˬ ve, yawˇ ve ဝါတွင်းကာလ awˬ hk'aw lo shiˉ nyi tiˉ kaꞈ ngaˇ shiˉ cawˬ ve le. Shiˉ nyi ngaˇ shiˉ peuˬ aˉ k'o, hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ gaˬ k'o, သံလွင်ခက် te teˇ g'uˇ le naˉ, tcuhˉ pui hpaꞈ shiˉ nyi te aˉ sheˍ htaˇ k'awꞈ teꞈ tu la ve shiˉ nyi awˬ April ha pa 20 nyi hk'e htaˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi, ngaˬ hui shiˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon k'awꞈ hto maˍ laˇ ve awˬ lawn k'o, sha taˇ nyi-a ve chaw teˇ hpaˍ k'o, caˬ bvuhˉ teˇ hpaˍ k'o, pyaˍ hkanˍ dawˇ neˆ k'oˆ leh chaw naˍ k'aˍ pui a hk'awꞈ laˇ teˇ hpaˍ sho shehˍ leh te ve teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma te ve le k'oˆ ve le, ngaˬ hui maˇ shiˍ k'o, le maˇ na g'a la dawˇ leh naˉ ne le chi ve yawˇ shiˉ loꞈ-e ve pa taw chi ve awˬ hk'aw leh dawˇ haˍ ve venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve awˬ hoꞈ awˬ ha te leh te taˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi ve ngaˬ hui shiˍ hpehꞈ tuˬ yaꞈ nyi awˬ lawn peuˬ shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ shiˉ nyi le 16 nyi 3 ha pa teˇ shiˉ lehˬ ngaˬ hui Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lo lehˬ ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ na htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ nyi shiˉ nyi hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui dawˇ nawˇ shiˉ nyi hpehꞈ ve htaꞈ pa taw dawˇ nawˇ shiˉ nyi ve hpu tanˇ teˇ hpaˍ le tanˇ piˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Ha lehˬ bon hkawˇ htaꞈ na, ha lehˬ bon hkawˇ hk'aˆ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo yehˇ tuˬ ve hpu tanˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve awˬ lawn k'awꞈ shiˍ k'awꞈ kaˇ laˇ ve yoˬ. Leh ceˇ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shiˍ laˇ tuˬ ve awˬ lawn ngaˬ hui hpeˇ shaˍ piˇ k'ai taˍ ve cawˬ ve yoˬ le. Laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ hkehˉ cawˬ ve, oˇ hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ kaꞈ teˇ hkehˉ hkehˉ caˇ ve chaw ngaˬ hui bon yehˬ awˬ hk'aw lo, bon yehˬ g'oˇ awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve yoˬ. Laˬ tuˬ ve shiˉ peuˬ nyiˇ nyi, shiˉ peuˬ nyiˇ nyi ve awˬ yanˇ 11 nyi ve awˬ yanˇ k'o ngaˬ hui bon yehˬ awˬ hk'aw lo laꞈ k'awꞈ toˆ ve cawˬ ve yoˬ. Mvuhˇ shawˉ 7 naˍ riˍ hkawehˇ 2 naˍ riˍ awˬ kaꞈ laꞈ k'awꞈ toˆ tuˬ ve awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. K'o, hpeˇ shaˍ piˇ k'ai taˍ ve yehˬ k'a teˇ maˬ le le, le awˬ yanˇ hk'a gaˬ laˬ leh hk'e leh, ha lehˬ ve chaw geh teˇ geh ha lehˬ la tuˬ kuˬ laˇ ve yoˬ. A suhˉ teˇ shiˉ g'aꞈ teˇ pawˆ k'oˆ piˇ peuˬ le. Bon yehˬ hk'aw lo hkehˉ caˇ ve k'oˆ laˇ k'o ngaˬ hui teˇ naꞈ maˇ laˬ k'o, bon yehˬ hk'aw meuˇ a paˍ maˇ cawˬ ve, hkawˉ yehˬ k'a laˇ paˍ kaꞈ maˇ cawˬ ve, yaˇ miˇ hpawˇ hkehˉ caˇ la ve k'o chi hawˉ hk'aˆ paˍ ca taˇ caˍ la ve, ca caˍ keu la ve pa taw leh, laꞈ shawˍ lehˆ hpawehˇ piˇ maˇ g'a ve aꞈ yaꞈ taw tuˬ maˇ cawˬ le. Hk'aw hk'oˆ lo hk'oˆ hk'e le te shawˍ leh awˬ hk'aw leh, le ha lehˬ ve chaw geh teˇ geh ha lehˬ ve awˬ hk'aw lo yawˇ hui ve hkehˉ awˬ pon g'a ga hpawnˬ heuˆ la tuˬ awˬ pon shiˍ laˇ ve yoˬ. Mvuhˇ shawˉ 7 naˍ riˍ hkawehˇ hk'e bon lawˬ ve te leh, 2 naˍ riˍ 9 naˍ riˍ 10 naˍ riˍ gaˬ k'o peuˬ e tuˬ yoˬ. Peuˬ aˉ k'o yawˇ hui teˇ pawˆ tiˉ huˉ taˇ lo k'awꞈ taˆ e tuˬ le. Yawˇ kaˬ lo yaˇ miˇ a shiˍ k'oꞈ e ve cawˬ ve, huˉ taˇ lo chehˇ ve shiˉ moˍ leh ngaˬ hui nawˬ kuiˬ lo chehˇ ve ngaˬ hui ceˇ cawˬ yaˇ hpehꞈ ve uˉ caˬ geh leh dawˬ shehˇ yeˬ ve yaˇ miˇ le naˇ cehˬ hui hpehꞈ ve yoˬ. Bon yehˬ hk'aw laꞈ k'awꞈ toˆ tuˬ ve pa taw, teˇ g'aˇ le le kaꞈ k'awꞈ gaˬ la piˇ sheˍ tehꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Hk'e te laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ shiˉ peuˬ ngaˇ nyi ve awˬ yanˇ gaˬ k'o, ngaˬ hui baˬ taiˍ hk'aˆ le, maˇ chaw teˇ k'o paˍ wehˬ awˇ yaˬ teˇ k'oˆ ve le baˬ taiˍ hk'aˆ, hk'aˆ taˍ ve 100 hk'awꞈ biˇ ve bon chiˇ mvuh ve bon lawˬ ve teˇ maˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. Chi ceuˬ awˬ hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ, g'oˬ htaˇ teˇ hpaˍ leh committee teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ hpeˇ shaˍ te leh kuˬ laˇ taˍ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le k'ai hpehꞈ ve yoˬ mehˍ le. Laˬ tuˬ ve shiˉ peuˬ ngaˇ nyi 10 naˍ riˍ bon lawˬ tuˬ yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ yuˬ law k'o kaꞈ, yaꞈ puiˉ shawˉ peuˬ haˉ taˍ loꞈ e leh awˬ hk'aw leh, le nyiˇ nyi shehˆ nyi awˇ nyi ve chi awˬ hk'aw leh yaˇ nehˬ ve nyi laˬ hkanˍ le, yaˇ nehˬ ve bon pawehˇ lonˉ te chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve ngaˬ hui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ k'ai tuˬ cawˬ ve yoˬ. Ca taw yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ k'ai hpehꞈ ve yoˬ mehˍ le. K'ai tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'o ngaˬ hui shaˍ ma Iˉsaˍreˍlaˆ caˇ laˇ g'awˇ aꞈ taˍ ve kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. leh teˇ g'aˇ le le k'ai ve awˬ hk'aw lo bon pawehˇ awˬ hk'aw lo g'a ga heuˆ piˇ tuˬ awˬ pon leh, shiˉ peuˬ ngaˇ nyi bon chiˇ mvuh kuiˬ lo teˇ g'aˇ le le kaꞈ k'ai hpehꞈ ve awˬ lawn k'awꞈ shiˍ k'awꞈ kaˇ laˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ k'ai gaˬ maˇ k'ai gaˬ kaꞈ le, Meuˇ hkaˍ myoˇ nehˬ le ba nyi le kaꞈ hk'aˆ taˍ ve 25 hk'awꞈ biˇ ve leh, yawˇ biˇ ve leh hkaˉ maˆ teˇ g'aˇ ve chiˇ aꞈ ve bon lawˬ ve kuˬ laˇ ve cawˬ ve yoˬ. Chi cawˬ shaˍ laꞈ shaˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ leh committee teˇ hpaˍ gaˬ la piˇ sheˍ k'oˆ leh hpeˇ shaˍ kuˬ a laˇ ve cawˬ ve yoˬ. K'ai gaˬ ve teˇ hpaˍ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Chi awˬ Meuˇ hkaˍ hpawˇ lo hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ shiˉ gaˬ la ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ g'aˇ le le hk'oˆ lo G'uiˬsha ve dawˇ sha gaˇ sha tuˬ hk'a biˇ k'awꞈ caˇ leh gaˬ la piˇ-oˆ. Ngaˬ hk'a peu-eˬ teˇ geh tuˬ leh, ABC uiˍ la mvuh la piˇ k'oˆ ve mawˇ htuꞈ htaꞈ teˇ geh tuˬ leh k'a chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ceˇ cawˬ hkawˇ yehˬ awˬ moˍ teˇ pawˆ teˇ hkawˇ yehˬ k'a chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui hk'a peu-eˬ lehˬ, yonˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu htaꞈ shiˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ leh uiˍ la peuˬ ve chaw hpehꞈ leh, Hkriꞈ biˇ ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui htawˇ biˇ la htaˇ hk'a gaˬ yawˇ te laˇ chehˇ ve yoˬ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 4, ka naˆ ehˉ 13. Maˇ hu biˇ la, iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ uiˍ la mvuh la piˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve hk'a shuˍ biˇ la tuˬ, dawˇ law kuiˬ tehꞈ ngaˬ hui co caˇ chehˇ. Cawˇ daꞈ cawˇ daꞈ, awˬ daꞈ awˬ daꞈ, Yeˍsuˆ ve Hkriꞈ kaꞈ awˬ hk'aw, awˬ g'aˇ awˬ g'aˇ, yuˬ tawˍ yuˬ tawˍ, G'uiˬsha ve a loˍ miˬguiˬ hk'oˆ biˇ piˇ. Maˇ hu biˇ la, iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ shaˍ shaˍ laˇ kaꞈ te, Yeˍsuˆ Hkriꞈ tcuh taˍ la ve kaꞈ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ lo cawˇ daꞈ cawˇ daꞈ, Yeˍsuˆ ve kaꞈ awˬ hk'aw, awˬ g'aˇ awˬ g'aˇ yuˬ tawˍ, G'uiˬsha ve a loˍ miˬguiˬ hk'oˆ biˇ piˇ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ yawˆ yan te piˇ lawˬ. Nawˬ ve mvuhˇ miˬ gaˬ la piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ ve a loˍ biˇ ve hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ htaꞈ htawˇ biˇ la piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ-oˆ. Shu ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ k'ai peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ htawˇ hpehˇ k'ai laˇ-oˆ. Venˇbaˆ beˬ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui htaꞈ taˇ k'ai piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, haiˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇ miˬ kanˇ paˆ leh mvuhˇ miˬ awˬ hponˇ hk'a peu-eˬ co co taiˍ taiˍ nawˬ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Yeˍsuˆ ve awˬ meh daꞈ jaˇ, miˬguiˬ mvuhˇ naw hk'oˆ maˇ cawˬ. Yawˇ awˬ meh htaꞈ k'a muiˬ chiˇ mvuh-oˬ. Maˇ k'oˆ chi g'uˇ suhˍ htaˇ kaꞈ, awˬ meh Yeˍsuˆ meh taˍ peuˬ. Yawˇ awˬ meh htaꞈ k'a muiˬ chiˇ mvuh-oˬ. Yeˍsuˆ awˬ meh na sha jaˇ tehꞈ, miˬguiˬ yaˇ hui ve dawˇ law kuiˬ yoˬ. Aˬ htoꞈ kaˍ paˍ hk'a biˇ cawˬ ve, yawˇ awˬ meh htaꞈ k'a muiˬ chiˇ mvuh-oˬ. Venˇbaˆ yaˇ k'o na kaꞈ k'o, yawˇ g'a htaˇ suh ve teˇ yanˇ, yawˇ ve awˬ meh htaꞈ shu taˇ nehˬ ve, chaw yaˇ htaꞈ haꞈ ve pa taw, chaw yaˇ ponˬ hk'aˇ suh ve yoˬ. Co co yawˇ htaꞈ k'awꞈ haꞈ cawˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ awˬ meh na sha jaˇ tehꞈ, miˬguiˬ yaˇ hui ve dawˇ law chiˇ mvuh-oˬ. Yeˍsuˆ ve awˬ meh daꞈ jaˇ, yawˇ ve awˬ bon maˇ meh peuˬ, co co taiˍ taiˍ kanˇ paˆ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ awˬ meh hk'aw bon lawˬ k'o, G'uiˬsha na yuˬ la tuˬ yoˬ. Yawˇ awˬ meh aˬ tuˬ kanˇ paˆ cawˬ ve, Yeˍsuˆ awˬ meh na sha jaˇ tehꞈ, miˬguiˬ yaˇ hui ve dawˇ law kuiˬ yoˬ. Aˬ tuˬ kanˇ paˆ hk'a biˇ cawˬ ve, yawˇ awˬ meh htaꞈ k'a muiˬ chiˇ mvuh-oˬ. Ngaˬ hui chaw mawˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu teˇ g'aˇ teˇ taw g'aw hk'awꞈ daꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, naˍ baꞈ 416, 416 awˬ lawn lonˉ G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve, 1 Yoˇhanˬ liꞈ kaˉ naˆ ve 4, kaˉ naˆ 7 dehꞈ 11, 16, 20 hk'aw lo cawˬ ve G'uiˬsha liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn lonˉ G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve, haꞈ ve chaw teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ-a veuˬ. Awˬ lawn k'o, haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, G'uiˬsha geh tawˆ la ve yoˬ. Maˇ haꞈ puiˉ ve chaw lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ maˇ shiˍ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha lehˬ haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ chi hk'e yoˬ. Ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve maˇ heˆ. Yawˇ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ leh, ngaˬ hui venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ hk'a laˇ tuˬ awˬ pon, yawˇ ve Yaˇ hpu htaꞈ peu laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ leh yonˍ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo kawˆ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ. Haꞈ pehnˇ ve biˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, kawˆ ve htaꞈ mehˉ k'ai piˇ lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve yoˬ tehꞈ chaw teˇ g'aˇ g'aˇ k'oˆ ve htawˇ, yawˇ ve awˬ viˉ nyi htaꞈ yawˇ caˇ ve k'o, yawˇ lehˬ heˍ paˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, a shu yawˇ mawˬ chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ maˇ haꞈ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, maˇ mawˬ jaw ve G'uiˬsha htaꞈ yawˇ hk'aˬ hk'e te haꞈ hpehꞈ tuˬ le. A ciˉ ceh tiˉ sheˍ ve chaw lehˬ, a ciˉ ceh tiˉ g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ. Maˇ chaweh sheˍ ve chaw lehˬ, maˇ chaweh g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ le le a shu yawˇ ve nyi ma hk'aw dawˇ taˍ ve hk'e tanˇ piˇ-oˆ. Dawˇ haˍ leh te ve maˇ k'oˆ, g'a te ve htaꞈ pa taw te ve maˇ k'oˆ, taˇ hpehꞈ piˇ. Awˬ lawn k'o, ha lehˬ ha k'a tanˇ piˇ ve chaw htaꞈ G'uiˬsha haꞈ ve yoˬ. Nyi kawˇ e hto le ka naˉ ve k'o, ka naˉ hkawꞈ te leh suh. Ngaˬ hui hpu taˇ shawˍ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hawˉ hk'aˆ awˬ moˍ hkawˇ htehꞈ k'a leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh k'ai tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. do, so do re mi. Co ha g'a nuˇ ve chaw hui-oˬ, nawˬ po g'a jehˬ kuiˬ cawˬ ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ Hkriꞈ gu taˍ peuˬ, oˇ kaˬ lo nawˬ maˇ chehˇ gaˇ laˇ. Chehˇ kuiˬ oˇ ve laꞈ sheh maˇ te, Yeˍsuˆ ngaˬ hui k'oˆ gu taˍ ve, yeuˬ hkanˍ ve hk'aw g'a lawˇ taˍ ve, awˬ yanˇ gaˬ k'o, g'a chehˇ tuˬ yoˬ. Nyi ma g'a heuˆ ve chaw hui-oˬ, g'a jehˬ kuiˬ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ yoˬ. Dawˇ sha ha leh hk'a biˇ g'a tuˬ, yawˇ awˬ pa lo nawˬ jiˬ k'ai sheˍ. Chehˇ kuiˬ oˇ ve laꞈ sheh maˇ te, Yeˍsuˆ ngaˬ hui k'oˆ gu taˍ ve, yeuˬ hkanˍ ve hk'aw g'a lawˇ taˍ ve, awˬ yanˇ gaˬ k'o, g'a chehˇ tuˬ yoˬ. Dawˇ haˍ tuˬ ve nawˬ g'a hpu htawˇ, nyi ma taˇ luˬ gaˬ la pa cawˬ. Hk'awꞈ nawˬ daꞈ ve chehˇ kuiˬ gaˬ htaˇ, ha lehˬ dawˇ sha ve g'a tuˬ yoˬ. Chehˇ kuiˬ oˇ ve laꞈ sheh maˇ te, Yeˍsuˆ ngaˬ hui k'oˆ gu taˍ ve, yeuˬ hkanˍ ve hk'aw g'a lawˇ taˍ ve, awˬ yanˇ gaˬ k'o, g'a chehˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui chaw mawꞈ lonˉ k'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 2 a hkawꞈ chi htaꞈ k'a ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ tanˇ tuˬ pawˆ k'awꞈ chiˇ aꞈ piˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ bon awˬ shinˉ piˇ laˇ naꞈ laˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ leh, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Leuˉ leh k'o, nawˬ ve daꞈ jaˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ leh biˇ jaˇ ve laꞈ shawnˍ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ teˇ shiˉ kaꞈ ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ, muiˬ kuiˬ vaˇ kuiˬ, caˇ kuiˬ dawˬ kuiˬ leh hpu shi mawˇ ceˬ ca kuiˬ teˇ kaˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nawˬ piˇ laˇ naꞈ laˇ bon te bon naꞈ laˇ chehˇ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Leh k'o, yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve bon nyi shinˉ nyi awˬ hk'aw lo nawˬ ve bon k'aw ji mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ teˇ geh jiˇ gaˬ la leh, nawˬ piˇ laˇ naꞈ laˇ taˍ ve awˬ bon shinˉ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aw nyi leh, tanˇ tuˬ teˇ hpaˍ shaw hpoˆ taˍ peuˬ ve yoˬ. Teˇ chi pun teˇ pun awˬ pon tanˇ tuˬ maˇ k'oˆ, ha lehˬ bon hkawˇ awˬ pon tanˇ tuˬ maˇ k'oˆ, i jaˇ ve chaw awˬ pon tanˇ tuˬ maˇ k'oˆ, nyi ma le leh g'a tanˇ taˍ ve tanˇ tuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ daꞈ kehˬ tcuh laˇ leh, nawˬ ve mvuhˇmiˬ loˍ kuiˬ teˇ kaˬ, uiˍ kuiˬ mvuh kuiˬ teˇ kaˬ awˬ hk'aw lo nawˬ yuˬ leh yehˇ laˇ sheˍ. G'uiˬsha tanˇ tuˬ chi teˇ hpaˍ ceh maˇ heˆ leh, ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ geh lo cawˬ taˍ ve nyi ma co ha Awˬ to nyi ma co awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hk'a peu-eˬ nawˬ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ aꞈ chiˇ tanˇ laˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve meh htaꞈ pun leh teˇ geh chiˇ aꞈ chiˇ tanˇ laˇ ve yoˬ, Jawˇmawˇ Awˬ pa Awˬ shaˍ-oˬ. Yaꞈ nyi teˇ shiˉ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu taw htaꞈ g'aw ve geh teˇ geh, teˇ geh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo bon lawˬ yuˬ-a veuˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5, ka naˉ ehˉ 44, Liꞈ hpu suhˉ liꞈ mehˆ hpu suhˍ hawˉ lo cawˬ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5, ka naˉ ehˉ 44. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve, nawˬ hui ve canˇ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ leh, nawˬ hui htaꞈ fawˉ mehˍ laˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon bon lawˬ piˇ-oˆ. Teˇ pawˆ k'awꞈ g'aw shaˍ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve, nawˬ hui ve canˇ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ leh, nawˬ hui htaꞈ fawˉ mehˍ laˇ ve chaw teˇ hpaˍ pon bon lawˬ piˇ-oˆ. Teˇ geh G'uiˬsha geh lo bon lawˬ yuˬ-a veuˬ. Hk'aˬ htaˇ chi htaˇ teꞈ chehˇ nawˇ chehˇ leh, nawˬ htaꞈ haꞈ ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬ paˇ neˇ lo awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve yaꞈ k'aw hk'oˆ lo shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ puiˉ jaˇ ve, ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha ve bon aꞈ pa taw leh, ponˬ laˬ ve shinˉ nyi aꞈ te leh aˉ nyi hkawꞈ nyi ve awˬ yanˇ htaꞈ ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo g'a ponˬ taˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, daꞈ jaˇ ve 2025 hk'awꞈ, maˇ chi ha pa ve nyi shiˉ teˇ shiˉ ha pa suhˉ k'aw nyi ve, mvuhˇ shawˉ naꞈ hpawˇ bon lawˬ ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, nawˬ ve awˬ bon uiˍ ve bon k'aw jaw mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˇ laˬ leh, nawˬ geh lo bon ca tuˬ, tanˇ kuiˬ tanˇ cawˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ g'aw nyi chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon leh, G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ k'awꞈ na tuˬ awˬ pon, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ yoˬ law k'o kaꞈ, a shu yawˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ nyiˇ g'aˇ nyiˇ law loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ bon lawˬ yuˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, awˬ yanˇ a hkaw-anˬ teˇ pawˆ k'awꞈ piˇ laˇ ve pon, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ hk'a jiˇ laˬ chehˇ ve ngaˬ hui uiˍ yaˇ e yaˇ teˇ g'aˇ le le lehˬ, biˇ lawꞈ ve chaw maˇ cawˬ htawˇ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ha k'aˉ laˇ ve awˬ bon aꞈ pa taw leh, a shu yawˇ ve yaꞈ keu teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, ponˬ laˇ hpehˇ laˇ ve awˬ hk'oˆ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ htaꞈ kaꞈ teˇ nyi peuˬ teˇ nyi, teˇ yanˇ peuˬ teˇ yanˇ, nawˬ a loˍ hk'aˬ hk'e cawˬ ve k'oˆ ve nawˬ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ maˍ laˇ sheˆ laˇ chehˇ ve pa taw leh awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ ve yoˬ. G'awˬ tehˬ taˍ ve Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5, ka naˉ ehˉ 44 htaꞈ cuˇ leh, nawˬ ve tcuh yaˇ ve teˇ g'aˇ htaꞈ cuˇ leh chi teˇ shiˉ awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha yaw laˇ tuˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ Awˬ ha hpu uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ nawˬ yehˬ miˉ hpaw laˇ ve hk'e le, maˍ laˇ tuˬ gu hehˉ taˍ ve bon hkawˇ shiˉ hkawˇ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, g'a na yuˬ tuˬ ve teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ, hk'a dehꞈ na g'a tuˬ, hk'a dehꞈ na heuˆ tuˬ, na pawˍ na cehˬ leh na shiˍ leh, G'uiˬsha leuˉ leh nawˬ ve a loˍ hk'aw lo leuˉ leh a shaꞈ teꞈ k'ai g'a ve, uiˍ la daꞈ la ve, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi g'a kaˇ tuˬ bon hkawˇ geh teˇ geh a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ pon nawˬ htaꞈ chiˇ a ve yoˬ. Bon lawˬ yaˇ awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha ngaˬ geh teˇ geh chehˇ leh awˬ bon na laˇ sheˍ. Ha k'aˉ puiˉ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ve mvuhˇ lawˇ miˬ lawˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a kaˇ chehˇ ve yoˬ. Teˇ nyi le le ngaˬ hui sha taˇ g'a nyi chehˇ ve, g'a g'aw chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui shu mvuhˇ shu miˬ hpawˇ lo k'o uiˍ la daꞈ la chehˇ ve, g'a caˇ g'a dawˬ chehˇ ve cawˬ ve hk'e le, yaꞈ nyi miˬguiˬ ma chi teˇ peˆ awˬ hk'oˆ lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ laiˉ law hpehꞈ chehˇ htawˇ, yaꞈ nyi G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ kuˬ leh nawˬ htaꞈ chiˇ nyi g'aˇ va chehˇ ve nawˬ ve awˬ yaˇ duˬ teˇ hpaˍ awˬ pon, G'uiˬsha ga laˇ sheˍ, G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ sheˍ tehꞈ lawˬ hkawˇ gaˇ ve awˬ lawn lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui ma mvuhˇ miˬ hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha mawˬ a ve yoˬ. G'uiˬsha shiˍ a ve yoˬ. Teˇ hk'awꞈ peuˬ teˇ hk'awꞈ hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi ve awˬ kaˬ lo, tuꞈ chehˇ hkanˍ chehˇ leh hpehꞈ bawˬ chehˇ ve, g'a hpaw g'a jiˇ chehˇ ve, mehˆ g'a tawˆ chehˇ ve g'a leuˉ leh kaꞈ, naˆ shiˍ naˆ muiˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ lo hpehˇ ce la ve awˬ hawˉ lo a shaꞈ g'a ponˬ chi g'a tanˇ chehˇ ve, g'a ponˬ chehˇ ve, awˬ hawˉ lo a miˬ shiˍ teˇ hpaˍ htaw taˍ ve awˬ hk'aw lo mvuhˇ miˬ yaˇ teˇ hpaˍ g'a naˆ heuˆ leh g'a suh chehˇ ve, G'uiˬsha shiˍ a ve yoˬ. Hk'aˬ mawˬ mawˬ chi hk'e le ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a k'awꞈ hpu tuˬ ve leh naˍ k'oˆ ve, ngaˬ hui maˇ shiˍ g'a htawˇ, hteˇ ve cawˇ ve G'uiˬsha lehˬ chi hk'e ceh tiˉ nyaˍ tuˬ ve maˇ heˆ law. Awˬ yanˇ teˇ yanˇ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ ve a loˍ htaꞈ chaw yaˇ shiˍ laˇ mawˬ laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Yaꞈ nyi G'uiˬsha-oˬ, hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ awˬ vuiˬ yuˬ leh haꞈ shaˉ laˇ chehˇ sheˍ ve pa taw kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ te ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ G'uiˬsha-oˬ, teˇ nyi peuˬ teˇ nyi a shaꞈ g'a te k'ai chehˇ htaˇ, chaw yaˇ hpehꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, oˬ laˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, dawˇ haˍ gaˇ haˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve awˬ bon aꞈ pa taw leh dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ bon htaꞈ g'a k'awˇ k'ai taˇ peuˬ. Caˇ tuˬ dawˬ tuˬ haˍ ve pa taw, laiˉ law awˬ lawn aꞈ te leh, G'uiˬsha-oˬ, nyi ma hk'aw lo kuˬ hk'anˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, G'uiˬsha ga laˇ ve aꞈ pa taw leh g'a ponˬ taˇ peuˬ. Naˬ hehnˇ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ha k'aˉ piˇ ve awˬ bon aꞈ pa taw leh, naˆ tsuhˇ naˆ yaweh teˇ hpaˍ pa taw leh hkehˉ la na-e la leh, bon chiˇ mvuh tuˬ awˬ lawn hpehꞈ taˇ peuˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ ca caˇ g'a dawˬ leh yaꞈ k'aw g'a tawˆ k'ai taˍ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ, k'ai ve awˬ yanˇ cawˬ leh te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ te taˇ lehˬ, aˉ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ la taˇ peuˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, G'uiˬsha-oˬ, suh ve aˉ g'uiˬ ha lawˬ hk'oꞈ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ g'a mawˬ taˍ ve htawˇ, nawˬ ve haꞈ pehnˇ uiˍ ve toꞈ laꞈ k'oˆ awˉ lo ponˬ laˇ hpehˇ laˇ ve aꞈ pa taw leh, daꞈ jaˇ ve bon nyi shinˉ nyi awˬ hk'aw lo bon chiˇ mvuh tuˬ awˬ lawn k'awꞈ hpehꞈ tcuh laˇ ve, G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ te ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ maˇ g'a suh sheˍ ve law. A shaꞈ g'a teꞈ leh nawˬ tcuh laˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ caˉ leh g'a te k'ai tuˬ cawˬ sheˍ ve law tehꞈ, yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui jiˇ laˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ yoˬ law k'o, G'uiˬsha-oˬ, miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'awꞈ awˬ yanˇ, nawˬ teh taˍ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ ponˬ k'ai peuˬ ve pa taw, nawˬ awˬ hk'aw lo g'aˇ jehˇ k'ai peuˬ ve kaꞈ, chi teˇ shiˉ chi teˇ haˍ pa chi teˇ jaw awˬ hk'aw lo hk'a biˇ g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha kuˬ hk'aw k'ai ve yehˬ k'a teˇ yehˬ le le ve cawˬ taˍ ve yehˬ k'a teˇ yanˇ teˇ le le hk'oˆ htawˇ kaꞈ, dawˇ sha ha lehˬ ve tawꞈ naꞈ hkanˍ g'aˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ k'awꞈ caˉ leh htaiˍ piˇ lawˇ piˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ, ngaˬ hui bon lawˬ piˇ ve yoˬ. Ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw leh, te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ ceuˬ le le kaꞈ hk'a dehꞈ g'a te ponˬ taˉ peuˬ ve hk'e le, yaꞈ nyi shinˉ nyi aꞈ te leh laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ ve a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ ve teˇ nyi le le awˬ pon kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ loˍ ve yoˬ. Nawˬ yaꞈ k'aw gu laˇ ve hk'e le, nawˬ geh teˇ geh toˇ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ hk'a peu-eˬ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ leh g'aˇ va ve yoˬ. Nawˬ uˉ peunˍ shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Ha k'a pui shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, ha pa chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yaˇ nehˬ htaꞈ na awˬ vuiˬ yuˬ ve awˬ hk'aw lo, baˬ taiˍ laˇ-oˬ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo teˇ shiˉ kaꞈ Liꞈ hpu g'a henˇ tuˬ ve cawˬ ve hk'e le, laˬ tuˬ ve shinˉ ngaˇ nyi ve law k'o kaꞈ, ngaˬ hui baˬ taiˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ bon chiˇ mvuh pawehˇ lonˉ kaꞈ te tuˬ cawˬ ve yoˬ. Kuˬ piˇ paˇ piˇ taˍ ve hk'e le, yawˇ hui hpawˇ lo kaꞈ hk'a dehꞈ gu hehˇ taˍ ve yoˬ. Maˍ chehˇ sheˆ chehˇ tuˬ awˬ pon, maˍ tuˬ awˬ pon gu hehˇ chehˇ ve tcuh yaˇ chehˇ a teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo maˇ k'oˆ, g'a k'ai tuˬ ve hkawˇ yehˬ g'a iˍ daꞈ tuˬ ve yaˇ nehˬ teˇ moˍ le le geh, geh teˇ geh laˬ tuˬ ve bon chiˇ mvuh ve awˬ nyi htaˇ teˇ geh hpawnˬ heuˆ leh, heuˆ chaweh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ g'a ve tanˇ tuˬ hpehꞈ tuˬ naˍ kaꞈ, yaꞈ nyi yawˇ hui ve gu taˍ ve awˬ hk'oˆ g'a k'ai tuˬ ve teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ k'awꞈ caˇ leh bon naˍ laˇ ve hk'e le, ha pa chi teˇ maˬ ve awˬ leh meuˇ hpawˇ law k'o kaꞈ ngaˬ hui meuˇ hpyaꞈ nehˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui bon tcuhˉ peuˬ bon pawehˇ lonˉ k'awꞈ te tuˬ awˬ pon kaꞈ awˬ hk'aˇ gu taˍ ve yoˬ. 30 nyi ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ g'a te tuˬ cawˬ ve bon pawehˇ lonˉ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha geh lawˬ hkawˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ haˍ ve yoˬ. Haiˬ jaˇ ve yoˬ. Chi pa taw k'ai ve laˬ ve htaꞈ taˍ leh bon pawehˇ g'a te tuˬ ve awˬ ti chehˇ kuiˬ meuˇ kuiˬ htaꞈ taˍ leh, bon pawehˇ g'a te tuˬ ve shehˆ nyi awˬ haˉ ve awˬ nyi awˬ haˉ hk'a peu-eˬ kaꞈ, G'uiˬsha ceh tiˉ awˬ hk'aˇ gu laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ nawˬ geh lo lawˬ hkawˇ chehˇ ve yoˬ. Nawˬ awˬ bon naˍ laˇ sheˍ. Ha k'a pui shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ te ve yoˬ. Ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ G'uiˬsha ve bon hawˉ lo ha pa teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ g'a ponˬ laˬ chehˇ ve hk'e le, ha pa shehˆ maˬ teˇ maˬ ve nyi shiˉ teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ g'a loꞈ la chehˇ ve, laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ hk'awꞈ k'aꞈ g'a awˬ hk'aw lo kaꞈ bon te hkehˉ te ve cawˬ ve hk'e le, g'a chiˇ mvuh tuˬ cawˬ ve teˇ lawˇ peuˬ teˇ lawˇ teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ caˉ leh g'a te k'ai tuˬ cawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ g'aˇ kaꞈ teˇ yehˬ kaꞈ maˇ caˉ daꞈ ve hk'e le maˇ heˆ leh, a shu yawˇ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve hk'e le, ha lehˬ ve chaw geh teˇ geh teˇ geh hpawnˬ heuˆ leh ha lehˬ ha k'a bon yehˬ awˬ hk'aw lo laꞈ k'awꞈ toˆ pawehˇ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, g'a te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ ceuˬ le le htaꞈ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ te kuiˬ te cawˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ nyi ma laꞈ sheh awˬ haꞈ pehnˇ ve hk'aw hk'a dehꞈ te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ htawˇ kaꞈ, nawˬ ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh haꞈ shaˉ leh awˬ bon naˍ laˇ sheˍ. Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ yehˬ le le htaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ ha k'aˉ laˇ sheˍ. G'uiˬsha k'awꞈ haꞈ shaˉ laˇ sheˍ. G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh g'aˇ va ve maˇ heˆ law k'o, yaꞈ nyi aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ awˬ lawn yoˬ law k'o kaꞈ, g'uˇ suhˍ hpawˇ lo k'ai tuˬ ve haˍ jaˇ ve yoˬ. Ca tuˬ dawˬ tuˬ haˍ ve yoˬ. Hpu shi ca haˍ ve yoˬ. Kanˉ teˇ hpaˍ kaꞈ haˍ la ve yoˬ. Kanˉ te g'a ve kanˉ cawˬ ve law k'o, kanˉ te leh caˇ maˇ lawꞈ dawˬ maˇ lawꞈ ve kaꞈ hpehꞈ la puiˉ ve htawˇ, G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ ve, G'uiˬsha ga laˇ ve, G'uiˬsha teˇ geh a shaꞈ teꞈ laˇ ve pa taw, ngaˬ hui ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ g'a hpiˆ dawˇ leh, a shaꞈ g'a teꞈ k'ai chehˇ htawˇ, nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ teˇ shiˉ kaꞈ hk'a dehꞈ a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, yehˬ k'a teˇ maˬ le le ve awˬ vuiˬ hk'oˆ lo nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ, ngaˬ hui a suˉ yaˇ sheˍ saˍ miˇ bawehˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'a dehꞈ g'a na taˇ peuˬ ve yoˬ. G'a ve chaw cawˬ ve hk'e le, g'a nuˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon a pa taw leh, shawˉ hpaꞈ nyi liꞈ k'awꞈ henˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, g'aˇ shehˍ hpaˇ g'aˇ shehˍ ma teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi chi teˇ hkui ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ lehˬ, mvuhˇ hpeuꞈ ve naˆ hoꞈ ve awˬ yanˇ yoˬ law k'o, gawˬ jaˇ ve htaꞈ te leh maˇ k'oˆ, taˇ vaˇ ve awˬ yanˇ yoˬ law k'o, mvuhˇ haw teˇ hpaˍ meuˆ la leh, mvuhˇ guˇ ve awˬ yanˇ k'awꞈ loꞈ e la ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ kaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ tcuh yehˇ na ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ nuˇ uiˍ sho ve, teˇ hpaˍ hpaˍ oˉ k'oˍ k'ehˉ naˬ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ fuiˉ k'oˍ naˬ ve teˇ hpaˍ geh teˇ geh, teˇ hpaˍ hpaˍ mehˆ shiˍ naˬ chehˇ ve kaꞈ g'aˇ hteꞈ pehˉ loꞈ la chehˇ ve law. Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ chi teˇ tcuhˉ chi teˇ jaw awˬ hk'aw lo G'uiˬsha-oˬ, oˇ peꞈ g'aˇ hteꞈ lo chehˇ ve kaꞈ, G'uiˬsha mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh chi teˇ hkui awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve mvuhˇ haw htaꞈ pa taw leh, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ htaꞈ pa taw leh, chaw chawˇ chaw pehˉ daꞈ ve awˬ lawn htaꞈ te leh maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ sheˍ, G'uiˬsha ga laˇ sheˍ. Naˬ beuˬ awˬ haiˬ teˇ hpaˍ tawˍ naꞈ hkanˍ g'aˇ ve awˬ yanˇ, awˬ bon awˬ g'aˇ G'uiˬsha piˇ laˇ ve hk'e le, hk'a dehꞈ ponˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Nawˬ teˇ geh chehˇ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a ve awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw mawˇ a puˍ a pi teˇ g'aˇ le le, teˇ hpaˍ hpaˍ bon yehˬ lo gaˬ la g'a ve cawˬ ve hk'e, teˇ hpaˍ hpaˍ aˉ hk'aw lo chehˇ leh bon lawˬ chehˇ ve yoˬ. Chaw mawˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ, nawˬ ve bon htaꞈ pa taw leh ponˬ laˬ ve hk'e le, nawˬ ve bon htaꞈ pa taw leh yaˇ duˬ teˇ hpaˍ cuˇ ve awˬ hk'aw lo g'a caˇ g'a dawˬ chehˇ ve, g'a haꞈ shaˉ ve awˬ hawˉ lo a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve hk'e le, G'uiˬsha-oˬ, chaw mawˇ teˇ hpaˍ awˬ pon loˍ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ ceuˬ le le kaꞈ, nawˬ k'awꞈ caˇ leh htaiˍ piˇ lawˇ piˇ-oˬ. Awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ tehꞈ ngaˬ hui lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi htawnˍ awˬ hk'aw lo chehˇ ve htawnˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui bon lawˬ piˇ ve yoˬ. Teˇ shiˉ peuˬ teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo bon lawˬ chehˇ ve tehꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve yonˍ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ ve hk'e le, htawnˍ awˬ hk'aw lo loꞈ e ve awˬ yanˇ cawˬ ve hk'e le, htawnˍ awˬ hk'aw lo te leh tawˆ la ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ. Leuˉ lehˬ kaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi lehˬ miˬguiˬ hk'oˆ yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ bon lawˬ ve aˬ htuˇ awˬ nyi tehꞈ ngaˬ hui maˇ miˉ kaꞈ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ hteꞈ laˇ taˍ ve kaꞈ g'a shiˍ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ ha k'aˉ tuˬ cawˬ jaˇ ve yoˬ. Yaˇ ehˉ maˇ mvuhˇ miˬ hk'aˬ te chi te law k'o, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ mehˉ ve kaꞈ maˇ jaˇ. Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ uˉ peꞈ lo ve htaꞈ pa taw leh shiˉ awˬ hk'aw lo g'a zuhꞈ chehˇ ve kaꞈ maˇ jaˇ ve hk'e le, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ lehˬ teˇ chiˉ maˇ shiˍ ve pa taw, yawˇ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo heuˆ gaˇ ve, hpehꞈ gaˇ ve, shiˍ gaˇ ve, puiˉ gaˇ ve, yawˇ hui ve a loˍ htaꞈ te leh kaꞈ a shaꞈ g'a teꞈ ve hk'e le, nyi ma hk'aw lo cawˬ ve hk'e le hkui tcuhˉ teh leh kaꞈ bon lawˬ puiˉ jaˇ ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a htaˇ kaꞈ haꞈ shaˉ piˇ chehˇ ve k'oˆ ve G'uiˬsha nawˬ shiˍ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw leh yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ, yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ le le ve uiˍ la daꞈ la chehˇ kuiˬ awˬ hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ leh, laˬ tuˬ ve g'uˇ suhˍ hpawˇ awˬ pon awˬ hoˉ awˬ naꞈ hpehꞈ la tuˬ ve yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ le le ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha naꞈ piˇ ve hk'e le, na yuˬ piˇ ve hk'e le, yehˬ k'a teˇ maˬ le le awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ le le uiˍ la daꞈ la shiˍ la puiˉ la leh, G'uiˬsha kaꞈ chaw yaˇ kaꞈ nyi ma cawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui dawˇ nawˇ leh bon lawˬ piˇ ve yoˬ. Nawˬ awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chi la chehˇ ve bon lawˬ tuˬ awˬ pon bon chiˇ mvuh tuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ cawˬ taˍ ve yoˬ. Aꞈ kehˉ leuˉ lehˬ, Hoˍnaˆ hk'aˆ lo chehˇ ve nawˬ ve yaˇ miˇ dawˬ na tehˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˇ g'aˇ cawˬ ve tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ chehˇ sha cawˬ sha ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo, a shu yawˇ te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ a shu yawˇ chehˇ kuiˬ yawˇ chehˇ leh hk'a dehꞈ te puiˉ leh, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ a loˍ cawˇ ve hk'e le a shaꞈ teꞈ k'ai g'a tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, yaˇ miˇ na hkaˇ teˇ g'aˇ awˬ pon a htuˉ bon lawˬ tuˬ awˬ pon awˬ meh yuˬ laˬ chehˇ ve yoˬ. Yaˇ miˇ na hkaˇ ve naˍ hk'awˇ hk'aw lo naˍ hk'awˇ suhˍ tawˆ ve htaꞈ pa taw leh, shaˉ tsuhˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ g'a hpuˇ chehˇ ve yoˬ. Naˍ hk'awˇ shaˉ g'awˬ caˇ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma pa taw leh chi hk'e hpehꞈ ve leh naˍ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui maˇ shiˍ g'a taˍ. Caˉ daꞈ ve saˍ laꞈ g'oˍ saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu hpeuꞈ maw piˇ leh, naˆ tsuhˇ gu ve teˇ yanˇ htaˇ, chaꞈ nyi tehˆ nyi chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma pa taw leh naˍ hk'awˇ suhˍ tiˉ tawˆ leh, naˍ hk'awˇ suhˍ tawˆ ve htaꞈ pa taw shaˉ g'awˬ maˇ bvuhˆ ve awˬ ceuˬ chi hpehꞈ ve k'oˆ ve chi, G'uiˬsha awˬ hk'aˇ gu laˇ ve awˬ bon naꞈ laˇ ve hawˉ lo, haˆ haˆ ca mawˬ leh haˆ haˆ hkehˇ leh gu na-e laˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ, nawˬ laꞈ sheh hk'aw lo bon lawˬ piˇ ve yoˬ. Yaˇ miˇ na hk'a geh teˇ geh G'uiˬsha awˬ bon na laˇ sheˍ. Awˬ ve hk'a shuˍ yaꞈ nyi bawˬ hk'oˆ lo chehˇ ve nawˬ hui yaˇ paˍ uˉ sheˍ laˇ leh, dawˬ miˇ lawˇ hkaˆ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ taˍ ve yaˇ miˇ nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ, yaˇ miˇ suˆ laˆ muiˬ ve law k'o kaꞈ, shawˉ pawˍ hpa nyi 11 nyi ve awˬ yanˇ awˬ lawn k'o, a shaꞈ awˇ hk'awꞈ biˇ la tuˬ awˬ pon bon chiˇ mvuh ve yoˬ. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ yaˇ miˇ suˆ laˆ muiˬ ve awˬ meh htaꞈ yuˬ laˬ chehˇ ve yoˬ. Ponˬ laˬ ve awˇ hk'awꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ, awˬ pa awˬ e caˍ piˇ taw piˇ ve, haꞈ shaˉ piˇ ve, haꞈ piˇ ve, awˬ puˍ awˬ pi teˇ hpaˍ haꞈ piˇ ve leuˉ leh G'uiˬsha haꞈ piˇ ve hawˉ lo, uiˍ la chehˇ ve, shiˍ la puiˉ la chehˇ ve, yaꞈ nyi yawˇ mvuhˇ co awˬ hk'aw lo g'a henˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, shiˍ kuiˬ shiˍ cawˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ shiˍ la chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi awˇ hk'awꞈ biˇ la tuˬ ve pa taw leh, laˬ tuˬ ve nehˉ hk'awꞈ ngaˇ hk'awꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ gaˬ htaˇ hk'a gaˬ, yaˇ miˇ suˆ laˆ muiˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ. Awˬ to nyi ma co ha chehˇ sha cawˬ sha leh uiˍ la daꞈ la ve, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve yaˇ miˇ ehˉ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yaˇ miˇ ehˉ mvuhˇ moˍ awˬ pon bon lawˬ chehˇ a ve htaꞈ G'uiˬsha na yuˬ leh awˬ bon shinˉ k'awꞈ caˇ leh htaiˍ piˇ na piˇ ve hk'e le. Yawˇ ve yaˇ awˬ viˉ ma suˆ laˆ uˉ awˬ hk'oˆ lo maˇ k'oˆ, awˬ pa awˬ e nyiˇ g'aˇ yehˬ k'a taˍ kuiˬ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'oˆ lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh awˬ bon na piˇ. Yaꞈ nyi teˇ pawˆ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui jiˇ laˬ chehˇ ve lehˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo bon lawˬ gaˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ tuˬ yoˬ. A shu yawˇ heuˆ gaˇ hpehꞈ gaˇ ve kaꞈ, yaꞈ nyi nawˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ geh teˇ geh yawˇ kaꞈ nyi ma hk'aw lo bon lawˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, loˍ ve awˬ ceuˬ, heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ, hpehꞈ gaˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, nawˬ a loˍ cawˇ ve nawˬ a hkaw-anˬ piˇ ve teˇ nyi htaˇ, awˬ bon oˇ ve teˇ hpaˍ k'awꞈ biˇ la g'a htaˇ hk'a gaˬ, G'uiˬsha-oˬ, teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'oˆ nawˬ k'awꞈ caˇ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ, g'awˬ yuˬ sheh yuˬ laˇ sheˍ tehꞈ, yaꞈ nyi bon chiˇ mvuh leh hkawˉ k'ai taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ maˇ biˇ maˇ lawꞈ htawˇ, G'uiˬsha lehˬ teˇ yanˇ le le a shaꞈ teꞈ leh, a shaꞈ teꞈ ve hk'e le ngaˬ hui awˬ paˇ neˇ lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ leh, haꞈ shaˉ laˇ ve, ha k'aˉ laˇ ve, ga laˇ ve, uˉ peunˍ laˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve pa taw, a shu yawˇ lo kuiˬ cawˇ kuiˬ teˇ hpaˍ a shu yawˇ G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a peu g'a va leh a shaꞈ teꞈ k'ai g'a ve, nawˬ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ teˇ g'aˇ le le hpehꞈ tuˬ k'awꞈ caˇ leh uˉ peunˍ sheh k'ai laˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ ceh tiˉ chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ yuˬ ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. Gaˬ la taˍ ve chaw moˍ G'uiˬsha htaꞈ teˇ maˬ k'a muiˬ chiˇ mvuh tuˬ ve naˍ baꞈ 99 maˬ. K'a muiˬ le naˍ baꞈ 99 maˬ haꞈ pehnˇ ve hk'a biˇ cawˬ. Yawˇ ve awˬ pfuhˇ cawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ k'a peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ceˇ caˬ shaˍ lonˉ geh teˇ geh bon hkawˇ maˍ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui haꞈ yuˬ tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Htaˇ pa hkawˇ na leh teˇ geh tuˬ k'a veuˬ. Yaꞈ nyi teˇ shiˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ dawˇ nawˇ leh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ ve hk'aˬ htaˆ kaꞈ awˬ chawˇ cawˬ piˇ le. Hk'aˬ htaˆ kaꞈ awˬ chawˇ cawˬ piˇ k'oˆ ve awˬ lawn lonˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. British le mvuhˇ hpiˉ laꞈ ve နိုင်ငံရေးသမား hpehꞈ ve Lord Palmerston k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ chi hk'e k'oˆ ve yoˬ le. အမြဲတမ်းမိတ်ဆွေ maˇ heˆ k'o ထာဝရမိတ်ဆွေ အမြဲတမ်းရန်သူ ထာဝရရန်သူဆိုတာ မရှိဘူး။ Hk'aˬ htaˆ kaꞈ awˬ chawˇ hpehꞈ ve leh hk'aˬ htaˆ kaꞈ canˇ paˍ hpehꞈ ve maˇ cawˬ ceˇ. Aˬ htoꞈ ma ve htaꞈ peu naˍ ve le k'oˆ k'o, အကျိုးစီးပွား, a shu yawˇ ve awˬ bon g'a tuˬ ve htaꞈ k'o, hawˍ daꞈ laˇ k'o, awˬ chawˇ kaꞈ canˇ paˍ hpehꞈ k'ai puiˉ ve hk'e le. A shu yawˇ awˬ bon g'a tuˬ ve htaꞈ k'o, canˇ paˍ kaꞈ teˇ pawˆ awˬ chawˇ k'awꞈ te g'a ve yoˬ k'oˆ ve. Tawˇ hkawˇ chi ve yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ ကမ္ဘာ့နိုင်ငံရေး awˬ hk'oˆ lo g'aˇ hteꞈ hpehꞈ chehˇ a ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui sha taˇ na ve chaw teˇ hpaˍ shiˍ chehˇ taˍ ve yoˬ. A shu yawˇ awˬ pon awˬ bon cawˬ k'oˆ laˇ k'o, awˬ chawˇ a kaꞈ canˇ paˍ k'awꞈ hpehꞈ k'ai g'a la leh, canˇ paˍ htaꞈ kaꞈ awˬ chawˇ k'awꞈ te g'a la ve awˬ co-e, mvuhˇmiˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chi teˇ hkui chehˇ taˍ ve yoˬ. K'o k'o, awˬ nu ve tawˇ teˇ hkawˇ k'awꞈ cawˬ sheˍ ve awˬ hk'aw leh, မုဆိုးကနေ သားကောင် ဖြစ်သွားတတ်တယ် k'oˆ ve, shaˍ g'aꞈ paˍ ve chehˇ kuiˬ lo te leh shaˍ chehˇ kuiˬ hpehꞈ la ve ceˇ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ shu aꞈ g'aˇ tuˬ ve shu awˬ hk'oˆ chehˇ a ve, g'aˇ hpawˇ chehˇ a ve yoˬ dawˇ a kaꞈ, shu hpawˇ maˇ heˆ k'o, shaˍ ve chehˇ kuiˬ lo, သားကောင် ve chehˇ kuiˬ lo k'awꞈ gaˬ e puiˉ ve yoˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi ve kaꞈ, yaꞈ nyi ve awˬ co-e yanˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ la chehˇ ve yoˬ. A sho-eˬ htaˇ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ lawn chi hk'e ve teˇ hpaˍ chi cawˬ taˉ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw ve awˬ lawn shehˆ maˬ htaꞈ awˉ lawˉ peu teˇ taw ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Teˇ Saˍmo-eˍ liꞈ ka naˉ ve 16 te leh 28 hk'a gaˬ ve awˬ lawn awˬ g'a nyi k'o, awˬ chawˇ hpehꞈ aˉ leh canˇ paˍ hpehꞈ ve, shaˍ g'aꞈ paˍ ve chehˇ kuiˬ lo chehˇ leh, မုဆိုးကနေ သားကောင် shaˍ ve chehˇ kuiˬ lo gaˬ e ve awˬ lawn teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ ve jawˇmawˇ Sawˉluꞈ leh Daˍviˆ awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Sawˉluꞈ geh lo G'uiˬsha ve awˬ ha hpu kanˇ paˆ maˇ chehˇ laˇ ve teˇ yanˇ, nyi ma maˇ sha leh haiˬ ve awˬ ha loꞈ la ve htaꞈ na e tuˬ awˬ pon, Daˍviˆ ehˉ chi awˬ tiꞈ shiˉ k'oꞈ-e suhˉ leh hteˆ maˍ piˇ a k'o, haiˬ ve awˬ ha tawˆ e ve nyi ma sha la ve, yawˇ htaꞈ ha lehˬ tuˬ te piˇ ve Daˍviˆ. Sawˉluꞈ ve canˇ paˍ Gawˇliˇyaꞈ lonˉ htaꞈ g'aˇ e ve Daˍviˆ chi Sawˉluꞈ awˬ pon awˬ g'aˇ lonˉ, awˬ laꞈ g'awˇ lonˉ le leh yawˇ k'awꞈ hpehꞈ la ve awˬ hk'oˆ, Sawˉluꞈ ve awˬ yaˇ miˇ aꞈ k'awꞈ heuˆ a leh awˬ maˉ paˍ k'awꞈ hpehꞈ la ve awˬ yanˇ htaˇ, Sawˉluꞈ leh Daˍviˆ k'oˆ ve chaw teˇ paˉ laˇ ceh chehˇ leh cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ jaˇ ve hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ hk'awꞈ nawˉ a htoꞈ ma k'awꞈ hpehꞈ la le. Caˇ ve nyi ma hkawehˉ ve nyi ma cawˬ la leh, Sawˉluꞈ chi Daˍviˆ htaꞈ g'aꞈ tiˉ pehˍ ve, g'aꞈ tiˉ pehˍ ve, yawˇ Daˍviˆ htaꞈ g'aꞈ tiˉ pehˍ ve tiˉ te chehˇ ve, yawˇ taˉ gaˬ k'awꞈ hpehꞈ ve, awˬ shaˍ k'awꞈ hpehꞈ ve, haˉ k'oˍ hk'aw lo maˇ k'oˆ le, yawˇ zuhꞈ muiˉ k'a htaˇ, yawˇ ve iˉ kaˆ aˉ boꞈ k'oˍ yuˬ k'ai piˇ ve, yawˇ ve aˉ hto aꞈ yuˬ k'ai piˇ, yawˇ ve aˉ poꞈ aꞈ shawˆ tzuhꞈ piˇ ve, Daˍviˆ chi Sawˉluꞈ htaꞈ tiˉ pehˍ g'a tuˬ ve aˉ hkaw-anˬ cawˬ ve kaꞈ, a htoꞈ ma k'oˆ le, G'uiˬsha naˍ maˇ pfuhˍ piˇ a ve htaꞈ ngaˬ te yaꞈ maˇ hpehꞈ k'oˆ leh ponˬ piˇ taˍ ve. Awˬ lawn chi ve awˬ hk'aw leh, teˇ Saˍmo-eˍ liꞈ 24 leh 26 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi k'o g'a mawˬ ve yoˬ. Sawˉluꞈ leh Daˍviˆ lehˬ teˇ naꞈ htaˇ leh cawˇ daꞈ ve yoˬ. Hk'awꞈ nawˉ lehˬ canˇ paˍ hpehꞈ ve yoˬ. Sawˉluꞈ lehˬ shaˍ g'aꞈ paˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ hk'awꞈ nawˉ shu ve laꞈ hk'aw lo shaˍ hk'e le k'awꞈ hpehꞈ k'ai ve k'oˆ ve kaꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo g'a mawˬ ve. K'o nyiˇ kaꞈ teˇ kaꞈ k'o Iˉsaˍtaˆ liꞈ awˬ hk'aw lo teˇ te leh suhˍ awˬ hk'aw lo g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Paˇshaˉ mvuhˇmiˬ Suˇsaˍ ve venˇ lonˉ awˬ hk'aw ve hawˉ yehˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo jawˇmawˇ Aˍsuˍruˆ g'aˇ va g'a jaˇ ve a maꞈ lonˉ cawˬ ve, oˇ ve chaw Haˍmaˍ meh ve yoˬ. Kanˇ paˆ kaꞈ cawˬ ve, jawˇmawˇ kaꞈ g'aˇ va g'a jaˇ ve, jawˇmawˇ kaꞈ mehˆ hpfuhˇ nyi piˇ jaˇ ve le k'o, hpu shi kaꞈ cawˬ ve, te tuˬ ve a hkaw-anˬ hk'a biˇ cawˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, yawˇ chi a htoꞈ ma te le k'o, Yuˇdaꞈ chaw Mawˬdaˍkehˇ k'oˆ ve teˇ g'aˇ chaw, jawˇmawˇ laˬ ve k'o, hk'a peu-eˬ oˉ k'oˍ g'a pui ve, jawˇmawˇ chaw Haˍmaˍ laˬ k'o kaꞈ nu g'a yawˆ yan ve yoˬ k'oˆ ve pa taw, awˬ kaˍ awˬ nu chaw oˉ k'oˍ pui g'a, Mawˬdaˍkehˇ chi oˉ k'oˍ maˇ pui piˇ maˇ yawˆ yan piˇ. Chi ve htaꞈ chaˆ keu a leh, Mawˬdaˍkehˇ htaꞈ tiˇ pehˍ tuˬ awˬ pon, 50 shawꞈ ve suhˆ hkuiˉ dawˇ lonˉ te teh a leh, Mawˬdaˍkehˇ htaꞈ hpeh chiˇ a leh tiˇ pehˍ tuˬ ve, Yuˇdaꞈ chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ tiˇ pehˍ leh mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ yuˬ leh jawˇmawˇ htaꞈ piˇ tuˬ ve, လုပ်ပိုင်ခွင့်အာဏာ hk'a biˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo oˇ teˇ hkui lehˬ Haˍmaˍ lehˬ shaˍ g'aꞈ paˍ ve chehˇ kuiˬ lo chehˇ a ve yoˬ. Mawˬdaˍkehˇ lehˬ g'a hpaw toˇ chehˇ ve shaˍ teˇ hkeh hk'e le hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ mehˆ teˇ miˬ awˬ hk'aw lo ceh, jawˇmawˇ meuˇ Ehˉstaˆ teˇ caˉ te leh yawˇ caˇ tuˬ ce leh bon lawˬ leh G'uiˬsha hto piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ ve chaw hk'e hk'o uˉ tcuhˍ k'awꞈ hpfuhˆ e ve le. Haˍmaˍ chi awˬ shaˍ k'awꞈ hpehꞈ e leh awˬ hk'aw leh Mawˬdaˍkehˇ chi awˬ shaˍ g'aꞈ paˍ hk'e le k'awꞈ hpehꞈ ve. Haˍmaˍ yawˇ Mawˬdaˍkehˇ awˬ pon te teh taˍ ve suhˆ hkuiˉ dawˇ lonˉ ngaˇ chi shawˍ ve chi awˬ, yawˇ htaꞈ k'awꞈ hpeh chiˇ leh yawˇ ve mawˇ hk'a peu-eˬ g'aꞈ lu yuˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ taˍ ve k'oˆ ve awˬ lawn teˇ maˬ kaꞈ, Ehˉstaˆ liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi k'o, g'a k'awꞈ mawˬ ve yoˬ. Chi ve kaꞈ, g'a shehˍ hpaˇ mehˆ k'o shaˍ g'aꞈ paˍ ve chehˇ kuiˬ chehˇ a leh awˬ leh meuˇ k'o shaˍ k'awꞈ hpehꞈ k'ai ve Haˍmaˍ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve. Shehˆ kaꞈ teˇ kaꞈ k'o, Daˍyeˍlaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6 ka nehˉ 1 te leh 24 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, choˬ kaꞈ Paˇshaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo yoˬ. Jawˇmawˇ lonˉ Daˍriˆ awˬ co-e htaˇ a maꞈ lonˉ 120 g'aˇ cawˬ ve, oˇ kaˬ lo g'onˍ jiˇ teˇ hpaˍ cawˬ ve, myoˇ g'onˍ teˇ hpaˍ cawˬ ve, oˇ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo Daˍyeˍlaˆ htaꞈ teh tuˬ ve Daˍriˆ dawˇ nyi ve htaꞈ g'a shiˍ htaˇ, maˇ chehˇ tcuh gaˇ leh hkawehˉ leh venˇbaˆ g'aꞈ ca ve chaw ca maˇ mawˬ. G'uiˬsha htaꞈ teˇ nyi shehˆ pawˆ bon lawˬ ve a peuˬ k'o, teꞈ chiˉ venˇbaˆ maˇ cawˬ ve pa taw, va htaw ve yoˬ. Jawˇmawˇ lonˉ Daˍriˆ geh k'ai leh, yaꞈ nyi a taˍ leh 30 nyi awˬ hk'aw lo, awˬ kaˍ awˬ nu G'uiˬsha hk'a ve awˬ meh aꞈ kuˬ a leh bon maˇ g'a lawˬ. Jawˇmawˇ Daˍriˆ ve awˬ meh ceh kuˬ leh bon g'a lawˬ ve k'oˆ ve va teˇ maˬ ca htaw ve hk'aw lo, jawˇmawˇ kaꞈ yonˍ leh dawˇ leh, yawˇ ve cuˬ yiˉ kaꞈ niˉ piˇ a ve yoˬ. Chi pa taw a maꞈ lonˉ teˇ hpaˍ gu a ve hk'a shuˍ, Daˍyeˍlaˆ lehˬ va hk'aw loꞈ e ve, hteˇ g'a k'oˆ k'o laˇ caˬ shiˉ hkawˇ hk'aw lo baˬ keu piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. A maꞈ lonˉ teˇ hpaˍ lehˬ, shaˍ g'aꞈ paˍ hpehꞈ leh Daˍyeˍlaˆ lehˬ shaˍ hk'e ve chehˇ kuiˬ, taˉ gaˬ ve chehˇ kuiˬ lo chehˇ a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha g'aˇ va leh G'uiˬsha geh bon lawˬ piˇ a pa taw leh a htoꞈ ma k'awꞈ hpehꞈ le k'o, Daˍyeˍlaˆ chi mvuhˇ htiˇ la leh maˇ suh shiˍ law oˇ ve yawˇ htaꞈ k'awꞈ yuˬ tawˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ htaꞈ hkawehˉ ve le, g'onˍ jiˇ leh myoˇ g'onˍ teˇ hpaˍ k'oˆ ve law le. Yawˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ laˇ caˬ shiˉ hkawˇ hk'aw lo k'awꞈ baˬ keu piˇ a ve chi, miˬ chaˇ hk'oˆ a maˇ gaˬ ceˇ. Hk'a peu-eˬ laˇ caˬ shiˉ geuꞈ caˇ peuˬ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo kaꞈ shaˍ g'aꞈ paˍ ve chehˇ kuiˬ lo chehˇ leh, shaˍ k'awꞈ hpehꞈ k'ai ve kaꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo hk'a dehꞈ g'a mawˬ ve. Chi hk'e hpehꞈ la ve chi a htoꞈ ma pa taw le. G'uiˬsha geh bon lawˬ leh G'uiˬsha g'aˇ va ve pa taw hpehꞈ la ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ ve bon hkawˇ awˬ lawn aꞈ k'oˆ laˬ ve chi teˇ shiˉ k'o nyi shehˆ shiˉ gaˬ peuˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ ve bon hkawˇ awˬ hk'aw lo ve htaꞈ tiˉ ngaˬ hui teˇ shiˉ peuˬ teˇ shiˉ henˇ yuˬ laˬ chehˇ ve hk'e yaꞈ nyi a, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 5 44 awˬ hk'aw lo, nawˬ hui htaꞈ, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve, nawˬ hui ve canˇ paˍ htaꞈ haꞈ leh nawˬ hui htaꞈ fawˉ mehˍ laˇ ve chaw htaꞈ awˬ pon bon lawˬ piˇ-oˆ. Canˇ paˍ htaꞈ haꞈ leh fawˉ mehˍ laˇ ve chaw htaꞈ bon lawˬ piˇ-oˆ k'oˆ ve, canˇ paˍ taˇ cawˬ tcuh. Nawˬ htaꞈ fawˉ mehˍ laˇ ve kaꞈ ponˬ e piˇ. Chi ve lehˬ nawˬ awˬ pon ngaˬ awˬ pon hk'aˬ htaˆ kaꞈ canˇ paˍ maˇ cawˬ, yaꞈ paˍ maˇ cawˬ, hk'aˬ htaˆ kaꞈ awˬ chawˇ cawˬ e piˇ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn chi hk'e ve htaꞈ caˉ daꞈ leh Liꞈ hpu hk'aw lo kaꞈ hk'a dehꞈ maˍ laˇ ve Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 12 maˬ ka naˉ 20 awˬ hk'aw lo, nawˬ ve yaˇ paˍ teˇ hpaˍ, nawˬ ve canˇ paˍ teˇ hpaˍ awˬ meuꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ caˍ piˇ-oˆ k'oˆ ve le. Iˉ kaˆ shiˉ k'o taw piˇ-oˆ. Canˇ paˍ hpehꞈ a kaꞈ awˬ meuꞈ k'o caˍ piˇ leh iˉ kaˆ shiˉ k'o taw piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ taˍ ve, ngaˬ hui ve canˇ paˍ ngaˬ hui htaꞈ yaꞈ laˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, haiˬ ve maˇ g'a te hk'awꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ taˍ laˇ ve hk'e, 2 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 9 ka naˉ 7 awˬ hk'aw lo nyi k'o, Daˍviˆ htaꞈ g'aꞈ tiˇ pehˍ chehˇ ve Sawˉluꞈ ve awˬ hawehˍ, Sawˉluꞈ ve yaˇ paˍ Yawˇnaˍtanˍ ve yaˇ hkui k'awꞈ paˍ Meˍfiˇboˇshehˆ, Boˍshehˆ htaꞈ Daˍviˆ lehˬ awˬ pa awˬ pfuhˍ Sawˉluꞈ ve miˬguiˬ mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ k'awꞈ hk'awꞈ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve le. Yaꞈ nyi awˬ canˇ paˍ hpehꞈ ve k'o hk'a peu-eˬ teˇ eˍ leh chehˇ piˇ mehˍ, mawˇ hk'a peu-eˬ yuˬ na nga dawˇ pai teˇ, chi hk'e te k'oˆ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Daˍviˆ chi yawˇ jawˇmawˇ lonˉ hpehꞈ la htaˇ, yawˇ htaꞈ g'aꞈ tiˇ pehˍ taˉ ve jawˇmawˇ Sawˉluꞈ ve mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ, yawˇ Sawˉluꞈ ve awˬ hawehˍ Meˍfiˇboˇshehˆ htaꞈ hk'a peu-eˬ k'awꞈ piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ maˬ lehˬ, Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ ve maˇ heˆ k'o G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ g'a hpehꞈ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi အမြဲတမ်းမိတ်ဆွေ အမြဲတမ်းရန်သူမရှိဘူး k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi hk'e le maˇ heˆ. အမြဲတမ်းရန်သူမရှိ အမြဲတမ်းမိတ်ဆွေပဲရှိ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ canˇ paˍ maˇ cawˬ, hk'aˬ htaˆ kaꞈ haꞈ ve chaw ceh tiˉ cawˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo g'a k'ai tuˬ cawˬ ve yoˬ. A htoꞈ ma pa taw le k'oˆ k'o, awˬ lawn peu teˇ maˬ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve chaw htaꞈ na g'a piˇ leh venˇbaˆ g'a hpehˇ piˇ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ ka naˉ 43 leh 48 awˬ hk'aw lo canˇ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ-oꞈ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ ve bon hkawˇ awˬ hk'aw lo chaw ca te maˇ g'a ve teˇ hkawˇ chi yoˬ. ရန်သူကိုချစ်ခြင်း le. A shu yawˇ htaꞈ caˇ laˇ ve yaꞈ laˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ haꞈ piˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 12, 21 awˬ hk'aw lo haiˬ ve teˇ ceuˬ nawˬ hui htaꞈ taˇ g'aˇ piˇ lawˬ. Daꞈ ve htaꞈ cuˇ leh haiˬ ve htaꞈ g'aˇ piˇ lawˬ k'oˆ ve chaw, canˇ paˍ awˬ hk'oˆ ngaˬ hui hk'oˆ maˇ daꞈ ve chaw awˬ hk'oˆ ngaˬ hui g'a te piˇ tuˬ ve kanˉ teˇ maˬ chaw, daꞈ ve awˬ ceuˬ ceh tiˉ g'a hpehꞈ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve. Teˇ pawˆ htaˇ chaw daꞈ chaw kehˬ nyiˇ g'aˇ yaꞈ k'aw teˇ caˆ k'ai leh, iˉ kaˆ lawˬ teˇ maˬ awˬ paˇ lo g'a jehˬ htaˇ, iˉ kaˆ lawˬ teˇ maˬ hk'aw aˉ ciˍ ku tawꞈ ma teˇ hkeh chi lonˉ ce la ve pa taw, teˇ g'aˇ hpaˇ aˉ ciˍ ku tawꞈ ma hk'e te toˆ hkaˆ leh, awˬ pehˍ shaˉ awˬ yuˬ teh piˇ-a te leh aˉ ciˍ ku tawꞈ ma cheꞈ sheˍ ve yoˬ. Cheꞈ sheˍ leh hpehˇ paˍ haˍ ve yoˬ. Aˉ ciˍ ku tawꞈ ma chi kaꞈ miˬ chaˇ hk'oˆ ce leh gaˆ hpaw-e ve, awˬ chawˇ teˇ g'aˇ k'oˆ piˇ ve, Aˉ ciˍ ku tawꞈ ma cheꞈ la ve shehˍ kaꞈ nawˬ caˇ htawˇ ve awˬ cheꞈ ve tiˉ yoˬ k'oˆ ve. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ hui awˬ shu aꞈ haꞈ piˇ tuˬ leh shu aꞈ daꞈ ve te piˇ tuˬ ve awˬ ngaˬ hui ve kanˉ. Aˉ ciˍ ku tawꞈ ma k'oˆ ve chaw daꞈ ve te laˇ kaꞈ haiˬ ve te laˇ kaꞈ cheꞈ tuˬ ve awˬ yawˇ ve kanˉ, yawˇ kanˉ yawˇ te ve, ngaˬ kanˉ ngaˬ te ve tehꞈ k'oˆ ve. Chi ve awˬ yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui kanˉ ngaˬ hui te ve k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui ve awˬ hoꞈ ha chi aˬ htoꞈ ma ve le. Ciˇ jaˇ ve maꞈ hpa shiˍ hk'e le hpehꞈ ve laˇ, mehˬ jaˇ ve hkiˉ tiˇ shiˍ hk'e le hpehꞈ ve laˇ, mehˬ jaˇ ve pehˇ g'uiˬ hk'e le awˬ hkui cawˬ ve, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'o, shu ci ve piˇ laˇ kaꞈ yaꞈ piˇ, hk'aˇ ve piˇ laˇ kaꞈ yaꞈ piˇ, ngaˬ hui geh g'a tawˆ e piˇ tuˬ ve awˬ chaw, pehˇ g'uiˬ hk'e le mehˬ ve awˬ hkui ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve lehˬ, aˬ htoꞈ ma k'oˆ chehˇ le k'o, haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo na g'a piˇ leh, choˬ kaˬ lo venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve awˬ yanˇ htaˇ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 23 maˬ, ka naˉ 34 maˬ awˬ hk'aw lo, oˇ htaˇ Yeˍsuˆ k'oˆ ve, A pa-oˬ, yawˇ hui ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ hk'a-oˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui hk'aˬ hk'e te ve htaꞈ yawˇ hui maˇ shiˍ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ piˇ ve chaw teˇ hpaˍ nyi leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Venˇbaˆ hpehˇ piˇ-oˆ k'oˆ ve, chi hk'e ceh ceh kaꞈ k'oˆ piˇ chehˇ kaꞈ ngaˬ maˇ heˆ k'oˆ piˇ kaꞈ maˇ na leh htaꞈ pehˍ laˇ ve, G'uiˬsha awˬ teˇ pawˆ teˇ mvuhˇ naw ma lo aˬ miˍ ce la yawˇ hui hk'a peu-eˬ htaꞈ toꞈ baˬ piˇ-oˆ maˇ k'oˆ law le. Yawˇ hui te ve yawˇ hui maˇ shiˍ. Chaw hkanˍ ve oˇ hkanˍ maˇ g'a-oˬ naˉ, hpeuˆ naˍ ve meuˆ naˍ ve shu cuˇ dawˆ-a ve, yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ k'oˆ ve, yawˇ hui te ve yawˇ hui maˇ shiˍ pa taw yawˇ hui venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ maˇ te leh maˇ hpehꞈ ve teˇ maˬ lehˬ shu htaꞈ na g'a piˇ leh venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le k'o, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 6 maˬ ka naˉ 14, 15 awˬ hk'aw lo, awˬ lawn k'o, nawˬ hui shu ve yaꞈ kuiˬ jiˆ kuiˬ htaꞈ hpehˇ hk'a k'o, mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve nawˬ hui ve Awˬ pa lehˬ nawˬ hui ve yaꞈ kuiˬ jiˆ kuiˬ htaꞈ htawˇ hpehˇ hk'a laˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui lehˬ shu ve yaꞈ kuiˬ jiˆ kuiˬ htaꞈ maˇ hpehˇ hk'a k'o, nawˬ hui ve Awˬ pa htawˇ nawˬ hui ve yaꞈ kuiˬ jiˆ kuiˬ htaꞈ maˇ hpehˇ. Chaw ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve le. Nawˬ shu a venˇbaˆ taˍ ve, shu a k'awꞈ te hk'awꞈ ve, shu a venˇbaˆ maˇ hpehˇ k'o, hpehꞈ-aw teꞈ chiˉ maˇ heˆ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ G'uiˬsha kaꞈ nawˬ maˇ hpehˇ laˇ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hpehˇ piˇ k'o G'uiˬsha kaꞈ hpehˇ laˇ ve. Chi pa taw ngaˬ hui mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa G'uiˬsha chi hk'aˬ hk'e le ve G'uiˬsha le. Yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ ka naˉ 43 tehꞈ 48 awˬ hk'aw lo mvuhˇ naw ma hk'oˆ ve Awˬ pa G'uiˬsha k'oˆ ve chaw, chaw haiˬ kaꞈ chaw daꞈ kaꞈ mvuhˇ nyi g'euˆ hk'a shuˍ piˇ ve, mvuhˇ yeˬ hk'a shuˍ laˬ piˇ ve, maˇ fuiˍ maˇ pehˍ le, hk'a shuˍ haꞈ ve, nawˬ hui a nawˬ hui a haꞈ ve chaw ceh nawˬ hui k'awꞈ haꞈ leh nawˬ hui a venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve chaw ceh nawˬ hui k'awꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ k'o, nawˬ hui a buiˇshaˆaˉnaˆ chaw a htoꞈ ma te peu daꞈ-oˬ. Buiˇshaˆaˉnaˆ chaw a chi hk'e te ve k'oˆ gaˇ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ maˇ heˆ kaꞈ, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ k'o hpehˇ daꞈ ve, daꞈ ve chaw k'o daꞈ ve te piˇ ve, haiˬ ve chaw k'o haiˬ ve te piˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui a G'uiˬsha ve yaˇ hpehꞈ ve pa taw, mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve nawˬ ve Awˬ pa biˇ ve hk'e le nawˬ hui htawˇ biˇ la piˇ-oˆ k'oˆ ve, k'oˆ gaˇ ve chaw haiˬ chaw daꞈ hk'aˬ hk'e ve a maˇ k'oˆ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ ngaˬ hui a haiˬ ve te laˇ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ daꞈ ve htaꞈ cuˇ leh haiˬ ve htaꞈ te hk'awꞈ piˇ ve k'o, chaw na g'a piˇ leh venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve teˇ ceuˬ cawˬ k'o, a shu ngaˬ hui a canˇ hpehꞈ tuˬ le. Ngaˬ hui ve canˇ paˍ a shu cawˬ tuˬ le. Ngaˬ hui a fawˉ mehˍ laˇ paˍ a shu cawˬ tuˬ le. Mehˉ k'ai tuˬ ve yoˬ. Chi ve lehˬ daꞈ jaˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ leh, ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ chawˇ cawˬ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ canˇ ve chaw htaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui htaꞈ awˬ haiˬ te laˇ ve chaw htaꞈ maˇ k'oˆ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha biˇ ve hk'e le, biˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi awˬ lawn peu teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ yoˬ law k'o, hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ chawˇ cawˬ tuˬ awˬ pon yoˬ law k'o, a shu yawˇ awˬ to awˬ pon maˇ ca ve nyi ma teˇ maˬ ngaˬ hui geh cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ko conˇ suhˆ k'oˆ ve le, a shu yawˇ awˬ pon maˇ ca puiˉ ve, a shu yawˇ awˬ pon maˇ dawˇ nyi ve, shu awˬ pon dawˇ nyi puiˉ ve nyi ma k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 3 leh 4 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, hk'aˬ ve teˇ ceuˬ htawˇ maˇ k'oˆ, tawˇ g'awˬ daꞈ leh nyi ma uiˍ ve awˬ hk'aw lo taˇ te. Yaꞈ hk'aˇ nyi ma nuˇ nehˬ ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ a shu yawˇ awˬ to aꞈ kehˉ shu htaꞈ taˍ uiˍ taˍ mvuh piˇ-oˆ. A shu yawˇ awˬ to htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ ceh tiˉ taˇ dawˇ nyi. Yaꞈ hk'aˇ shu htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ dawˇ nyi-oˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. A shu yawˇ awˬ to awˬ pon tiˉ taˇ ca. Shu htaꞈ uˉ shaˉ piˇ puiˉ ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ Awˬ lawn k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 15 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, shu yawˇ awˬ pon awˬ ceˬ te laˇ tuˬ kanˉ te laˇ tuˬ yawˇ laˬ ve maˇ heˆ. Yawˇ shu awˬ pon awˬ ceˬ te tuˬ kanˉ te tuˬ laˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ to pon tiˉ ca ve nyi ma cawˬ k'o, ngaˬ hui htaꞈ nyi bawˬ ve, ngaˬ hui htaꞈ canˇ ve chaw hk'a biˇ cawˬ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui shu awˬ pon dawˇ nyi piˇ ve chaw hpehꞈ ve k'o, ngaˬ hui geh lo canˇ paˍ yaꞈ paˍ maˇ cawˬ. Chi pa taw, aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ kaꞈ le, uˉ hponˇ daꞈ duˆ yawˇ hawˉ pyawˇ pawehˇ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'e yoˬ le. Ngaˬ hui le teˇ hpaˍ chaw, after me k'oˆ ve le, ngaˬ peuˬ htaˇ nawˬ te mehˍ, ngaˬ peuˬ htaˇ nawˬ heuˆ mehˍ k'oˆ ve nyi ma aꞈ kehˉ, after you, nawˬ peuˬ htaˇ ngaˬ yuˬ-a, nawˬ awˉ lawˉ caˆ, nawˬ awˉ lawˉ yuˬ, na daꞈ ve awˬ ceuˬ k'o nawˬ awˉ lawˉ yuˬ, mehˍ ve k'o nawˬ awˉ lawˉ caˆ peuˬ htaˇ ngaˬ caˇ ngaˬ yuˬ-a k'oˆ ve, shu awˬ pon dawˇ nyi puiˉ ve nyi ma teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e ve chaw ngaˬ hui awˬ pa e teˇ hpaˍ geh cawˬ ve, yehˬ k'a teˇ maˬ awˬ hk'aw lo le g'aˆ dawˆ caˇ k'o, le awˬ shaˍ teˇ hpaˍ, awˬ pfuhˍ teh teˇ hpaˍ, pehˬ piˇ shaˍ teˇ hpaˍ, awˬ k'ehˍ teˇ hpaˍ, teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ awˬ e chi beˆ keu piˇ awˬ leh meuˇ k'o, neꞈ e awˬ hk'a leh hkui sheh caˇ k'oˆ ve, hkui sheh leh k'awꞈ taˍ k'oˆ ve mehˍ jaˇ ve k'oˆ ve, hkui sheh leh k'awꞈ taˍ k'oˆ ve mehˍ jaˇ ve oˇ ve tiˉ caˇ ve ceˇ yoˬ laˇ. Maˇ heˆ le, mehˍ jaˇ ve yaˇ aꞈ keu caˍ piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, caˇ tuˬ maˇ cawˬ caweh ve awˬ g'awˇ ku aꞈ htaˇ awˬ e caˇ ve k'oˆ ve chaw, shu yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon yawˇ dawˇ nyi piˇ ve, haꞈ ve htaꞈ maˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui kaꞈ oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ. Ngaˬ shu yawˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ k'o ngaˬ hui daꞈ ve tiˉ piˇ gaˇ ve, ngaˬ hui maˇ daꞈ ve g'a k'aꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ k'oˆ ve chaw, awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui awˬ pa e geh cawˬ ve hk'e ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo kaꞈ cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ponˬ laˬ ve hk'awꞈ caˇ ve awˬ yanˇ htaˇ yoˬ-ehˉ le, teˇ nyi teˇ nyi ve naˬ chaw bon maˍ kuiˬ naˬ ngaˬ teˇ pawˆ k'oˆ-a ve, daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui yuˬ-a k'o, hk'awꞈ nawˉ ve chaw hk'aˬ hk'e te tuˬ hehˉ le k'oˆ ve naˉ, tawˇ pa haˉ k'o oˇ tcuh hk'aw shuˍ geh nawˬ hawˉ-a ve, ngaˬ nawˬ 12 maˬ htaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ awˬ pa cuˇ leh ca leuˆ yuˬ ve hk'a paˍ ve hk'a daꞈ ve hk'a peu-eˬ ngaˬ vuiˬ chiˇ-oˬ ve 12 maˬ. Oˇ cawˬ aˉ paˍ chaw hk'a leh maˇ paˍ daꞈ ve awˬ hkawˇ maˇ tawˆ daꞈ ve, a shu vuiˬ hehˉ oˇ ve, daꞈ ve ngaˬ yuˬ peuˬ ve a. Hk'awꞈ nawˉ ca vuiˬ la paˍ awˬ hpfuhˇ awˬ hk'a biˇ piˇ-a tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ daꞈ jaˇ ve maˇ g'a. Ngaˬ cawˇ laˇ? Maˇ cawˇ le. A shu yawˇ k'o daꞈ jaˇ ve tiˉ yuˬ ve shu k'o, ngaˬ hui daꞈ jaˇ ve yuˬ-a k'o shu maˇ daꞈ ve g'a-oˬ k'oˆ ve teˇ maˬ ngaˬ hui chi teˇ pawˆ kaꞈ maˇ dawˇ nyi. Yaꞈ hk'aˇ awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo cawˬ ve nyi ma chi oˇ hk'e maˇ heˆ ceˇ. Ngaˬ hui daꞈ jaˇ ve yuˬ-a k'o shu daꞈ jaˇ ve maˇ g'a-oˬ. Yawˇ kaꞈ g'a piˇ le. Chi hk'e te dawˇ puiˉ ve chaw teˇ g'aˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ lehˬ, oˇ ca k'oˆ tuˬ maˇ cawˬ le. Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ-a laˇ ve hk'e le hk'a biˇ biˇ la biˇ-oˬ ve, a shu yawˇ awˬ to awˬ pon maˇ ca puiˉ ve maˇ dawˇ nyi puiˉ ve nyi ma taˍ hk'aˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e geh g'a cawˬ ve, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo kaꞈ cawˬ-a ve. Chi pa taw leh ngaˬ hui canˇ paˍ maˇ cawˬ tuˬ awˬ pon k'o le, hiˉ daꞈ ve veh daꞈ ve maˇ cawˬ tuˬ awˬ pon yoˬ law k'o, aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ le. Shu awˬ pon dawˇ nyi piˇ ve nyi ma g'a cawˬ ve yoˬ. Facebook naˬ tiˉ toˆ naˬ tawˆ la ve le, ca mvuhˇ co laˬ ve hpu hk'e te hkaˆ baˬ piˇ leh, hto Laˇ huˍ yaˇ naˬ haˉ shawˍ moˍ lonˉ ca g'awˆ yuˬ ve, cehˬ daꞈ ve, beuˆ daꞈ ve, htiꞈ daꞈ ve, awˬ k'oˆ lonˉ maˇ g'a la ve hkiˉ ve, huˉ nyi-a k'o hk'aˬ ma daꞈ tuˬ le. Yawˇ g'a caˇ kaꞈ ngaˬ g'a caˇ hk'e yoˬ. Yawˇ hpehꞈ sha kaꞈ ngaˬ hpehꞈ sha ve hk'e yoˬ. Yawˇ awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ k'o ngaˬ nyi ma sha jaˇ k'oˆ ve le. Maˇ chaw ve k'o mvuhˇ deˆ taˍ k'oˆ ve nyi ma teˇ maˬ ngaˬ hui geh cawˬ k'o maˇ daꞈ leh laˇ. Ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma kaꞈ ngaˬ hui ve tiˉ hk'a biˇ hk'a biˇ cawˬ-a gaˇ ve, ngaˬ hui geh hk'a biˇ cawˬ k'o chaw teˇ g'aˇ geh loˍ chehˇ-oˬ k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw lo hkanˍ yuˬ g'a leh ngaˬ hui awˬ pon lawꞈ ve loˍ ve awˬ ceuˬ caꞈ ceh yuˬ puiˉ k'o lehˬ, shu haꞈ maˇ ve yoˬ. Caˇ ve chaw maˇ cawˬ k'oˆ ve teˇ maˬ, nyi ma daꞈ jaˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ htaꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve chaw nyiˇ maˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ yoˬ law k'o hk'a leh, ngaˬ hui a caˇ ve chaw maˇ cawˬ leh haꞈ ve chaw hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon yoˬ law k'o, ngaˬ hui nyi ma nehˉ lehˬ taˍ puiˉ leh awˬ ceˬ te piˇ ve, awˬ ceˬ te puiˉ ve nyi ma taˍ hk'aˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 13 maˬ ka naˉ 12 leh 15 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi maˇ dawˇ maˇ gaˇ yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ mehˆ g'uˇ suhˍ lo mui-a leh, iˉ kaˆ hkehˇ keu teh sheˍ leh oˇ mui yawˇ ve hpaˇ cehˬ cawˬ cehˬ nyi hpeh tcuhꞈ sheˍ leh awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ haˉ laꞈ hkui sheh tsuhˇ laˇ k'oˆ ve, Ngaˬ lehˬ saˍ laꞈ kaꞈ hpehꞈ ve, nawˬ hui ve jawˇmawˇ kaꞈ hpehꞈ ve, nawˬ hui ve hkui sheh htaꞈ tsuhˇ laˇ k'o, nawˬ hui htawˇ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ hkui sheh tsuhˇ taˍ, awˬ tehˬ awˬ na ve hkui sheh htaꞈ tsuhˇ k'oˆ ve maˇ heˆ. Yaꞈ nyi teˇ hpaˍ hpaˍ k'o hkui sheh awˬ tehˬ awˬ na tsuhˇ ve k'oˆ ve maˇ loˍ. Aˬ htoꞈ ma ve loˍ ve, nyi ma nehˬ lehˬ taˍ tuˬ ve, awˬ ceˬ te tuˬ loˍ ve, shu ve awˬ ceˬ te tuˬ loˍ ve, g'a hpfuhˇ g'a kaꞈ maˇ g'a kaꞈ le, shu awˬ pon dawˇ nyi piˇ leh shu aˬ seˍ pyeˬ tuˬ, shu awˬ pon daꞈ tuˬ awˬ pon awˬ ceˬ te puiˉ ve nyi ma nehˬ lehˬ ve chi teˇ ceuˬ chi cawˬ tuˬ loˍ ve. Awˬ lawn k'o, nyi ma chi teˇ ceuˬ chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve nyi ma taˍ hk'aˇ hpehꞈ ve awˬ lawn Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ ve 2:5 leh 7 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi k'o, ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ ka naˉ 13 maˬ awˬ hk'aw lo, nyi ma nehˬ lehˬ taˍ ve awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ ve hk'aw a shaꞈ teꞈ tuˬ ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve hk'e le. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 20 ka naˉ 26 leh 28 awˬ hk'aw lo, nawˬ hui awˬ hk'aw lo uiˍ gaˇ mvuh gaˇ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, shu ve awˬ ceˬ g'a te tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Awˬ ceˬ k'oˆ ve chi nyi ma nehˬ lehˬ taˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Nyi ma nehˬ lehˬ taˍ maˇ g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ te laˇ ve chi aˬ htoꞈ ma ve le. Aˉ yaˇ leh te g'a tuˬ ve kanˇ paˆ leh awˬ hk'aw leh ngaˬ hui geh cawˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ, ngaˬ hui te tuˬ cawˬ ve a hkaw-anˬ chi teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui htaꞈ dawˇ uiˍ gaˇ uiˍ tcuh laˇ ve, caˆ muiˬ hkuiˬ muiˬ tcuh laˇ ve, nyi ma dawˇ uiˍ gaˇ uiˍ la ve, yaꞈ sheh teˇ naꞈ k'oˆ ve Haˍmaˍ hk'a shuˍ yoˬ naˉ, jawˇmawˇ taˍ uiˍ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ yawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hehˉ yawˇ dawˇ ve, maˇ heˆ law, jawˇmawˇ taˍ uiˍ piˇ gaˇ ve chaw teˇ g'aˇ chaw Mawˬdaˍkehˇ hpehꞈ ve law k'oˆ ve kaꞈ, Iˉsaˍreˍlaˆ liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi k'o g'a mawˬ ve pa taw, ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi a shu yawˇ awˬ to htaꞈ maˇ taˍ uiˍ tuˬ awˬ pon, nyi ma nehˬ lehˬ taˍ piˇ ve teˇ ceuˬ loˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 23 awˬ hk'aw lo g'a nyi, Aˍbraˍhanˍ ve awˬ miˇ ma Saˍraˆ suh ve pa taw, Aˍbraˍhanˍ chi Hpiˇliˇtiˆ chaw teˇ hpaˍ geh lo miˬguiˬ teˇ peˆ ca lawˬ ve le. Maˆpeˍlaˆ haˉ k'oˍ k'oˆ ve le. Haˉ k'oˍ teˇ maˬ ngaˬ pehꞈ laˇ k'oˆ ve, oˇ ve teˇ yanˇ naˆ Hpiˇliˇtiˆ chaw teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le. Aˍbraˍhanˍ chaw G'uiˬsha ve chaw, G'uiˬsha ve awˬ chaw, jawˇmawˇ hk'e le hpehꞈ leh awˬ g'aˇ kaꞈ uiˍ jaˇ pa taw, jawˇmawˇ-oˬ, nawˬ hpfuhˇ piˇ laˇ tuˬ maˇ loˍ, nawˬ heuˆ gaˇ k'o, hk'aˬ hk'e ve heuˆ kaꞈ laˇ lehˉ piˇ laˇ k'oˆ gaˇ ve naˆ, hk'a peu-eˬ piˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Oˇ ve naˆ naˆ Aˍbraˍhanˍ chaw yawˇ htaꞈ taˍ uiˍ piˇ ve, yawˇ jawˇmawˇ hk'e le hpehꞈ leh G'uiˬsha ve chaw teˇ g'aˇ hk'e hpehꞈ ve pa taw k'oˆ ve pa taw, maˇ dawˇ uiˍ k'ai le maˇ heˆ k'oˆ ve. Aˬ htoꞈ ma te leh k'o, miˬguiˬ oˇ ve chaw vuiˬ daꞈ k'o awˇ ha hpfuhˇ ve ceˇ. Chi pa taw awˇ ha htehꞈ piˇ leh shaˉ hkiˆ shaˉ sheˍ hk'a leh te leh miˬguiˬ oˇ ve htaꞈ yawˇ vuiˬ leh oˇ kaˬ lo Saˍraˆ htaꞈ tuˍ piˇ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, Yoˇsehꞈ htaꞈ taˍ leh hk'a peu-eˬ yawˇ ve awˬ ceuˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ chi oˇ kaˬ lo ceh tiˉ ca tuˍ la ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve Aˍbraˍhanˍ nyi ma nehˬ lehˬ taˍ ve k'oˆ ve, shu yawˇ htaꞈ taˍ uiˍ piˇ ve chiˇ mvuh piˇ leh awˬ hk'aw leh laˇ lehˉ g'a tuˬ yawˇ maˇ te ve htaꞈ g'a mawˬ ve hk'e, yawˇ ve awˬ haiˬ paˍ hpehꞈ ve Yoˇsehꞈ kaꞈ le, Eˇjiˇtuꞈ jawˇmawˇ Hpaˍrawˇ ve zuhꞈ maˆ chi htaꞈ nawˬ hpeuꞈ maw g'a ve k'oˆ piˇ ve, ngaˬ g'a ve maˇ heˆ. Ngaˬ ve G'uiˬsha nawˬ awˬ pon hpeuꞈ maw laˇ ve k'oˆ leh, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ 41:16 hk'aw nyi k'o ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve nyi ma nehˬ lehˬ taˍ ve, te g'a ve, te hpehꞈ ve, kanˇ paˆ aꞈ nyi ma hk'aw dawˇ uiˍ gaˇ uiˍ leh hkui muiˬ ve maˇ cawˬ ve, nyi ma nehˬ lehˬ taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ aˉ laˇ ve kaꞈ, henˇ yuˬ tuˬ cawˬ jaˇ ve, shu nawˬ hui a hkuˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ daꞈ ve mui hk'oˆ htaꞈ taˇ ca mui k'oˆ ve, nawˬ aꞈ kehˉ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ chaw teˇ g'aˇ laˬ leh nawˬ haˉ tu aꞈ nawˬ oˇ teˇ g'aˇ mui piˇ k'oˆ laˇ k'o, nawˬ lehˬ ha caˍ k'oˆ gaˇ ve naˉ. Chi pa taw a shu yawˇ awˬ to htaꞈ dawˇ uiˍ gaˇ uiˍ leh, lehˬ shu maˇ shiˍ mui laˇ kaꞈ oˇ g'uˇ suhˍ hk'a yaꞈ yehˬ ca mui a ve, oˇ ve chaw nyi ma nehˬ lehˬ maˇ cawˬ leh, yawˇ ve aˉ yaˇ leh yawˇ ve hpu shi yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ yawˇ dawˇ uiˍ gaˇ uiˍ ve htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve chi hk'e ve kaꞈ maˇ cawˬ tuˬ taˇ cawˬ piˇ k'oˆ ve, chaw chawˇ chaw paˆ muiˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo canˇ paˍ maˇ cawˬ leh haꞈ ve chaw maˇ la tuˬ awˬ pon yoˬ law k'o, nyi ma nehˬ lehˬ taˍ leh aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ awˬ ceˬ ve nyi ma htaꞈ taˍ leh kanˉ te puiˉ ve teˇ ceuˬ lehˬ, shu haꞈ maˇ ve yoˬ le. Chi pa taw awˬ ceˬ ve nyi ma, nyi ma nehˬ lehˬ ve nyi ma chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve nyi ma taˍ hk'aˇ chi ngaˬ hui geh cawˬ tuˬ loˍ ve k'oˆ ve chi shehˆ hkawˇ teˇ hkawˇ hpehꞈ leh, awˬ leh meuˇ ve teˇ maˬ lehˬ, chaw teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo ngaˬ hui haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ cawˬ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ le le hk'oˆ lo haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui geh lo cawˬ tuˬ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh haꞈ pehnˇ G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve awˬ lawn htaꞈ yaꞈ sheh ngaˬ hui g'aw hk'awꞈ daꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ g'aw k'ai taˉ peuˬ ve yoˬ. 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ ka nehˉ 7 te 12 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, haꞈ ve chaw teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ-a veuˬ. Awˬ lawn k'o, haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, G'uiˬsha geh tawˆ la ve yoˬ. Haꞈ puiˉ ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ yaˇ hpehꞈ leh G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve yoˬ. Maˇ haꞈ puiˉ ve chaw lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ maˇ shiˍ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha lehˬ haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve lehˬ, yawˇ ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e hpeuꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Yaˇ hpu htaꞈ pa taw ngaˬ hui co ha g'a teꞈ tuˬ, G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve Yaˇ hpu tiˍ htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ chi hk'e yoˬ. Ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve tehꞈ k'oˆ gaˇ ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ leh ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ hk'a laˇ tuˬ awˬ pon, yawˇ ve Yaˇ hpu peu laˇ ve htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Haꞈ ve chaw teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ chi taw taw haꞈ ve k'o, ngaˬ hui htawˇ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ cawˇ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ mawˬ jaw. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ ve k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh, yawˇ ve haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo biˇ la peuˬ. K'oˆ sha leh maˍ sha leh teˇ haˍ jaˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve haꞈ ve agape, haꞈ ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'a tawˍ leh maˍ laˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve, ngaˬ hui G'uiˬsha maˇ mawˬ jaw, yaꞈ hk'aˇ nawˬ hk'aw lo G'uiˬsha chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ shiˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon shaˉ hkiˆ awˬ teˇ maˬ tiˉ yoˬ k'oˆ ve chaw, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ daꞈ ve teˇ ceuˬ cawˬ k'o, caˇ daꞈ ve leh yaꞈ daꞈ jiˆ daꞈ ve k'oˆ ve chi maˇ cawˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve lehˬ, venˇbaˆ cawˬ chehˇ htaˇ kaꞈ haꞈ ve yoˬ k'oˆ leh, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 5 ka naˉ 8 awˬ hk'aw lo k'o, ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ chehˇ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ leh yawˇ ve Yaˇ hpu htaꞈ peu laˇ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve k'oˆ ve, ca taw haꞈ pehnˇ ve k'oˆ ve chaw, chaw teˇ g'aˇ ve taˇ heꞈ awˬ hk'oˆ lo maˇ cawˬ. Chaw teˇ g'aˇ ve daꞈ ve maˇ daꞈ ve awˬ hk'oˆ lo maˇ cawˬ. Haꞈ ve awˬ hk'oˆ lo ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Lehˬ haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, maˇ jaˇ ve venˇbaˆ htaꞈ beh taˍ ve yoˬ k'oˆ ve, lehˬ 1 Peˍtruˆ 4:8 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'e, haꞈ ve teˇ ceuˬ cawˬ laˇ k'o, venˇbaˆ kaꞈ maˇ mawˬ ve, haꞈ ve teˇ ceuˬ cawˬ laˇ k'o, yaꞈ daꞈ ve kaꞈ maˇ cawˬ ve, haꞈ ve teˇ ceuˬ cawˬ k'o, a shaꞈ tanˇ htaˇ hk'a gaˬ hpehꞈ la ve G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ la k'o, ngaˬ hui ve canˇ paˍ maˇ cawˬ. Ngaˬ hui hk'aˬ htaˆ kaꞈ ngaˬ hui awˬ pon daꞈ ve awˬ chawˇ hk'aˬ htaˆ kaꞈ cawˬ chehˇ tuˬ yoˬ. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, နိုင်ငံရေး te ve chaw teˇ hpaˍ k'oˆ ve tiˉ k'o, အမြဲတမ်းမိတ်ဆွေ အမြဲတမ်းရန်သူမရှိ အကျိုးစီးပွားအပေါ်မှာပဲ မူတည်တယ် k'oˆ ve naˉ, a shu yawˇ awˬ to awˬ pon awˬ bon g'a tuˬ k'o, canˇ paˍ kaꞈ awˬ chawˇ k'awꞈ te leh k'awꞈ pawˇ daꞈ k'ai ve cawˬ ve hk'e le. A shu yawˇ awˬ to awˬ pon tiˉ k'awꞈ ca ve pa taw, haꞈ daꞈ jaˇ ve chaw kaꞈ teˇ pawˆ canˇ paˍ hk'e le k'awꞈ hpehꞈ k'ai ve kaꞈ cawˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, oˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ taˇ paˇ piˇ. Shu htaꞈ te luˬ gaˇ leh shu htaꞈ g'aˇ shehˍ hpaˇ ve chehˇ kuiˬ lo ngaˬ hui chehˇ a ve htawˇ, shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. မုဆိုးကနေ သားကောင်ဖြစ်သွားမယ်နော် le. Ngaˬ hui lehˬ shu htaꞈ g'aˇ ve yoˬ k'oˆ ve hk'e le chehˇ k'awꞈ chehˇ a ve kaꞈ, nawˬ hui lehˬ သားကောင် k'awꞈ hpehꞈ k'ai la ve, ngaˬ hui chi teˇ hkui chaw သားကောင် k'oˆ ve shaˍ ve chehˇ kuiˬ lo ngaˬ hui g'a chehˇ kaꞈ ngaˬ hui dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ. Ngaˬ hui G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ pa taw, yaꞈ sheh htaˇ awˬ na lo k'oˆ taˍ ve teˇ hpaˍ hk'a shuˍ, shu htaꞈ na g'a piˇ leh venˇbaˆ hpehˇ piˇ g'a ve le. A shu yawˇ awˬ to awˬ pon maˇ ca leh shu awˬ pon awˬ hkuiˉ puiˍ teh piˇ puiˉ ve teˇ ceuˬ cawˬ la ve, nyi ma nehˬ lehˬ taˍ leh awˬ ceˬ te piˇ g'a ve, shu awˬ hk'aw lo haꞈ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui hk'a biˇ cawˬ ve, leh G'uiˬsha geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ chawˇ te leh yawˇ ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh ngaˬ hui bon lawˬ ve teˇ ceuˬ cawˬ chehˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'a peu-eˬ kaꞈ hk'e hk'oˆ uˉ tcuhˍ k'awꞈ tcuhˍ leh k'awꞈ peˍ k'ai, k'awꞈ pai k'ai g'a tuˬ G'uiˬsha te laˇ g'a ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ geh lo canˇ ve chaw beuꞈ ve chaw cawˬ chehˇ laˇ? Cawˬ chehˇ k'o lehˬ, nawˬ awˬ paˉ shawˍ kaꞈ shawˍ ve hk'e le, yawˇ kaꞈ awˬ paˉ shawˍ k'o, nyiˇ moˍ hpehꞈ k'ai tuˬ ve lehˬ, maˇ maw maw k'o hpehꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo chi hk'e le ve nyi ma maˇ cawˬ. Lehˬ, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ pa taw, ngaˬ hui k'oˆ ve chaw canˇ paˍ maˇ cawˬ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ chawˇ ceh tiˉ cawˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui loꞈ-e g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ hk'aw pui hk'oˆ bon maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ taˉ laˇ peuˬ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve, nawˬ hui ve canˇ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ leh nawˬ hui htaꞈ fawˉ mehˍ laˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon bon lawˬ piˇ-oˆ. Chi hk'e te ve k'o, hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ chawˇ ngaˬ hui geh lo cawˬ leh, ngaˬ hui chehˇ ve chehˇ kuiˬ leh chehˇ pyawˬ ve mvuhˇmiˬ hpehꞈ la leh, chehˇ pyawˬ ve hk'aˆ ve leh yehˬ tcuhˉ k'aw a ve hk'e le nyi ma kaꞈ k'aw daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve chehˇ kuiˬ chi G'uiˬsha nyi ma cawˇ leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la g'a tuˬ yoˬ. Chi pa taw canˇ paˍ taˇ cawˬ piˇ le. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ haꞈ ve chaw cawˬ piˇ-oˆ. Haꞈ ve chaw cawˬ la tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ-a veuˬ tehꞈ, yaꞈ nyi teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ lehˬ, ceˇ cawˬ hkawˇ yehˬ awˬ moˍ hkawˇ yehˬ k'a chiˇ mvuh tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Daꞈ ve awˬ chawˇ, daꞈ ve awˬ chawˇ teˇ g'aˇ mawˬ peuˬ, teˇ g'aˇ mawˬ peuˬ. Yawˇ ngaˬ htaꞈ haꞈ, yawˇ ngaˬ htaꞈ haꞈ jaˇ tehꞈ ve yoˬ, jaˇ tehꞈ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve hk'aw, haꞈ pehnˇ ve hk'aw, g'aw yuˬ laˇ leh, g'aw yuˬ laˇ leh, yawˇ ve hpehꞈ laˇ, yawˇ ve hpehꞈ laˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Daꞈ ve awˬ chawˇ, daꞈ ve awˬ chawˇ teˇ g'aˇ mawˬ peuˬ, teˇ g'aˇ mawˬ peuˬ. Nyi ma nuˬ nehˬ, nyi ma nuˬ nehˬ leh daꞈ jaˇ ve, daꞈ jaˇ ve. Teˇ nyi le le, teˇ nyi le le, a shaꞈ laˇ chehˇ, a shaꞈ laˇ chehˇ. Ngaˬ yawˇ ve le, ngaˬ yawˇ ve le, yawˇ ngaˬ ve yoˬ. Daꞈ ve awˬ chawˇ, daꞈ ve awˬ chawˇ teˇ g'aˇ mawˬ peuˬ, teˇ g'aˇ mawˬ peuˬ. Ngaˬ g'a ponˬ tuˬ, ngaˬ g'a ponˬ tuˬ, yawˇ hk'aˇ suh ve, yawˇ hk'aˇ suh ve. Ngaˬ ve co ha, ngaˬ ve co ha, a shaꞈ teꞈ tuˬ, a shaꞈ teꞈ tuˬ, yawˇ ve awˬ to, yawˇ ve awˬ to taˍ laˇ ve yoˬ. Daꞈ ve awˬ chehˇ, a shaꞈ g'a chehˇ. Ngaˬ yawˇ ve le, ngaˬ yawˇ ve leh yawˇ ngaˬ ve yoˬ. Daꞈ ve awˬ chawˇ, daꞈ ve awˬ chawˇ teˇ g'aˇ mawˬ peuˬ, teˇ g'aˇ mawˬ peuˬ. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ, kanˇ paˆ uiˍ jaˇ. Jawˇmawˇ miˬ lo, jawˇmawˇ miˬ lo, gaˬ htaˇ hk'a gaˬ, gaˬ htaˇ hk'a gaˬ. Yawˇ haꞈ shaˍ leh, yawˇ haꞈ shaˍ leh shehˆ k'ai laˇ chehˇ. Daꞈ ve awˬ chawˇ, daꞈ ve awˬ chawˇ teˇ g'aˇ mawˬ peuˬ, teˇ g'aˇ mawˬ peuˬ. Nyi ma nuˬ nehˬ, nyi ma nuˬ nehˬ leh daꞈ jaˇ ve, leh daꞈ jaˇ ve. Teˇ nyi le le, teˇ nyi le le, haꞈ shaˍ laˇ chehˇ, haꞈ shaˍ laˇ chehˇ. Ngaˬ yawˇ ve le, ngaˬ yawˇ ve leh yawˇ ngaˬ ve yoˬ, yawˇ ngaˬ ve yoˬ. Chi teˇ shiˉ k'aw jaw hk'oˆ lo chehˇ leh, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ chiˇ aꞈ k'ai laˇ ve shaꞈ shaꞈ a ma teˇ g'aˇ le htaꞈ maˇ k'oˆ, hkawˇ yehˬ mawˬ k'a chiˇ mvuh k'ai laˇ ve, hkawˇ htehꞈ awˬ mawˬ k'a chiˇ mvuh k'ai laˇ ve teˇ g'aˇ le htaꞈ maˇ k'oˆ, htaˇ po htaˇ laˇ ve hkawˇ kaˇ ha mawˬ caꞈ hkui caꞈ hk'aˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, hpu tanˇ shawˍ laˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, bon yehˬ hk'aw lo hk'a gaˬ la ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ tanˬ leh mvuhˇ haw awˬ hk'aw lo ngaˬ hui geh teˇ geh bon lawˬ chehˇ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ ngaˬ hui hk'aw mvuh paˍ ve chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ leh awˬ bon hkawˇ yaw laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ k'a muiˬ hkawˇ teˇ maˬ k'a chiˇ mvuh taˉ tuˬ ve naˍ baꞈ 324 maˬ, naˍ baꞈ 324 maˬ, nuˇ nehˬ hk'aw shu htaꞈ yawˇ ve awˬ pfuhˇ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui mawˬ peuˬ k'o teˇ geh htaˇ po hkawˇ htaꞈ na leh tuˬ k'a veuˬ. Shehˆ g'aˇ teˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve Awˬ pa G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon shiˉ leh, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha awˬ hk'aw lo chaw yaˇ ca piˇ maˇ g'a, ca dawˇ maˇ gaˬ leh ca te yuˬ maˇ g'a ve, ha lehˬ ve, dawˇ sha ve, gawˇ lehˬ ve, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ leh awˬ chawˇ paˆ muiˬ daꞈ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ mvuhˇ lawꞈ k'aw mvuhˇ hpeuꞈ henˇ yuˬ tcuhˉ taˍ ve pa taw, daꞈ ve awˬ bon shiˉ g'a ve awˬ bon shiˉ chi teˇ hpaˍ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˆ loꞈ la leh G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ chehˇ ve, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Aˍmenˍ. Yeˍsuˆ geh laˇ gaˇ ve chaw hui laˇ loˬ. Yeˍsuˆ geh laˇ gaˇ ve chaw hui laˇ loˬ. Yawˇ haꞈ yuˬ laˇ tuˬ yoˬ. chaw hui laˬ loˬ. Venˇbaˆ mawˇ hpu hawˬ ve chaw hui laˬ loˬ, yawˇ g'a hpu na tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ, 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 Yeˍsuˆ nyi ma luˬ ve htaꞈ gu. Yeˍsuˆ, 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 Yeˍsuˆ nyi ma luˬ ve htaꞈ gu. Yeˍsuˆ, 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 Yeˍsuˆ nyi ma luˬ ve cawˬ ve htaꞈ Yeˍsuˆ gu na ve. Yeˍsuˆ geh laˬ gaˇ ve chaw hui laˬ loˬ. Yeˍsuˆ geh laˬ gaˇ ve chaw hui